Halaya sweswiwani mo ni teka nkarhi ni nyika mfundhisi Chaka. Mfundhisi Chaka, hi rhangeleni mahlweni. Inkomo namshota Yesu Kristu amen. Amen. Hi lava ku ta endla xikhongelo ku nga ri hi ndlela ya mavonele, kambe hi ndlela leyi Xikwembu xi swi rhandzisaka swona, swi nga tsariwa ematsalweni ebukwini ya va Filipiya chapter yo karhi kwalahaya, leyi nge hikuva u hlawuriwile. A swi ri kahle ni yi hlaya. Swi vuriwa leswaku vanhu hinkwavo kumbe matsolo hinkwawo ya vanhu lava nge hansi misaveni na le henhla tilweni va ta n'wi khinsamela eku dzuniseni ka Hosi Xikwembu. Hi marito lawa hi nga dyi nkarhi, a hi khisamele hi khongela. Xikwembu xa hina xa tintswalo, hi le mahlweni ka n'wina emixweni lowu tindyangu na swinene. Xikwembu xa hina, ha mi rhamba n'wina vo kwetsima leswaku mi va na hina kusuka kwalano eJerusalema hi hela hi n'wana ntirho lowukulukumba hi nga langutana na wona. Hosi, ha mi rhamba moya lowo kwetsima leswaku mi hi rhangela mahlweni, hi wu tirha hi xiyimo hinkwaxo, hi wu tirha ku na tintswalo, mi hi rhangela mahlweni hi tintswalo, mi hi nyika matimba ya ku tiyisela kusuka sweswi ni tlhela hi vuya na tintswalo ta heta ntirho ha Kreste la hanyaka. Amen. No, inkomu. Sweswiwani lexi hi nga ta va se hi ri ni xona i ku vakulukumba lava va fika. Loko va fika hi ta nghenetela timovheni hinkwenu ka hina ivi hi famba. Order ya kona. Ta u dya makwembe u nyela xifambeni, wena xilenge xa tinyala, wena xilenge xo hlonipheka, mbhuri ya minyembani, ha ku teka hi famba na wena hi ku yisa langete i la ku tlela kona. Loko ni ku xilenge hi ku thunjwayo, xilenge, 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 ku dzimba masungi ni dzimbela ku rhena u nyela xikhambeni. I've reached the land of joy divine, and all is beauty now is mine. There shines undimmed one blissful day, for all my nights has passed away. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, upon thy heights I long to stand, and as I look across the sea, where mansions are prepared for me, and view that shining glory shore, my heaven, my home, forevermore. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, upon thy heights I long to stand, and as I look across the sea, where mansions are prepared for me, and view that shining glory shore, my heaven, my home, forevermore. Zingenile eKanana, la mianzu yonansia, kubonaka la katyambu kuhlongorile usiku. Oh, Kanana, rosa seka, tikoleritsa kisaka, Se ndzi tshikile mananga, se a ndzi nga ha ta vuya, ndzi ta aka eKanana, ri ta va kaya ra mina. Oh Kanana, ro saseka, tiko leri tsakisaka, se ndzi tshikile mananga, se a ndzi nga ha ta vuya, ndzi ta aka eKanana, ri ta va kaya ra mina. Don't cry for me. I am in heaven, this new Jerusalem. Don't cry for me. I am with Jesus, the one who died for me. Family, I'm home now. Friends, I'm home now. This beautiful city, this new Jerusalem. Let me take my rest now. It's been a long journey. I know you will miss me, but the Lord has called my name. Hallelujah, hallelujah. Don't cry for me, I have finished my race. Hallelujah, hallelujah. Don't cry for me, I'm happy where I am. Oh, hallelujah, hallelujah. Don't cry for me, I'm in Jerusalem. Hallelujah. No inkomu sweswiwani hi sungula xiyenge xa hina xa A kwala masirheni na mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Hi ta teka nkarhi lowuwani hi wu nyiketa mfundhisi wa hina Chaka Phineas leswaku va yisa ntirho wa vona emahlweni. Mfundhisi Chaka, yisa ntirho wa n'wina emahlweni. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. A hi kumeni rito ra Xikwembu ritsongo ro koma swinene leri nge ebukwini ya Vafilipiya chapter 2 mi sungula ka verse 9 yi ri hikwalaho Xikwembu xi n'wi tlakusile hi ku tlurisa, xi n'wi nyikile vito leri nga ehenhla ka mavito hinkwawo, leswaku hi vito ra Yesu matsolo ya hinkwavo lava nga ematilweni ni la misaveni le hansi ka misava ma n'wi khisamela. Kutani tindzimi hinkwato ti vula leswaku Yesu Kreste i Hosi eku dzuniseni ka Xikwembu Tatana. Ni ta kombela sweswi hinkwerhu a hi khisameni hi dzunisa Xikwembu. Xikwembu xa hina xa tintswalo, Tata wa Hosi yena Yesu Kreste, hi khense riendzo leri hi nga ri kombela kusuka ekaya eGiyani ku ta fika haleno. Xikwembu xa hina ha mi rhamba moya lowo kwetsima ri va na hina ku tirha hi ku chucheka ntirho ka wu fika makumu ha Yesu Kreste la hanyaka. Amen. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ni ta kombela vatirhi la hi famba swin'we. Hi nge hi kuma rito ebukwini ya Job 17. Hi hlaya katsongo swi nga lehangi ngopfu, hi ri karhi hi tirha swin'we. Na mi nga yima kwalaho kusuhi na bokisi. Buku ya hina Job 17 yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri: masiku ya mina ma hundzile, makungu ya mina lama rhandziwaka hi mbilu ya mina, makungu ya mina ma wile hansi. Va ku vusiku i nhlekani, ku vonakala loko ku ri kona va ku munyama kusuhi. Kutani ndzi langutile tlhelo ra vafi leswaku yi va yindlu ya mina, ndzi andlarile masangu ya mina etlhelo ka tlhelo ra munyama, ndzi ri eka sirha u tatana ni ka swivungu ni manana ni vamakwerhu. Kutani sweswi ku tshemba ka mina ku kwihi? Ku ta voniwa hi mani xana? Ku ta xikela enyangweni ya ndhawu ya vafi, laha hi nga ta etlela swin'we entshurini. Ni kombela re rova la re rova la re rova la re rova la ka rova la re rova la re rova la re rova la ka rova la re rova la re rova la re etela hi etela re etela re etela emakwerhu wa hina etela re etela re etela u isiyile hi ku rhandza etela re etela re etela we mufundhisi wa hina etela tatana re etela re etela re etela hi ku rhula etela re etela re etela wena ntukulu wa hina yo etela re etela re etela re rova la papa rula re rova bala re rova la rova re rova la papa rova la re rova bala re rova la re rova la papa rova la re rova la re rova la re tatana wa hina re etela. Ayabizwa magama, ayabizwa magama, ayabizwa magama, ewe lameli khona. Ayabizwa magama, ayabizwa magama, ayabizwa magama, ewe lameli khona. Ayabizwa magama, ayabizwa magama, ayabizwa magama, ewe lameli khona, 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 ayabizwa magama. Biza magama ayabiza magama ewe lamelikona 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 ayabiza magama ayabiza magama ayabiza magama ewe. Ayabiza magama, ayabiza magama, ayabiza magama, ewe lamelikona, ayabiza magama, ayabiza magama, ayabiza magama, ewe lamelikona, ewe lamelikona, ewe lamelikona, ewe lamelikona, ewe lamelikona, ayabiza magama, ayabiza magama, ayabiza magama, ewe lamelikona, ayabiza magama, ayabiza magama, ayabiza magama, ewe lamelikona, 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 biza magama, ewe lamelikona, ayabiza. Nabafundisi lava va nga vafundisi va tikereke hambi hi ku hambana a swi bihangi va ta kusuhi na mina. Ni kombela mi nusela misavanyana yitsongo swinene. Vafundisi va ri karhi va ta kusuhani na mina ni ri karhi ni hlaya tsalwa leri nge eka buku ya Vakorinto vo sungula ni sungula ka verse 42. Misava yitsongo swinene. Yeri swi ta va tano eku pfukeni ka vafi, miri wu byariwa eku boleni, wu ta pfuka lowu nga boriki, wu byariwa xi ri xilo lexi nga na tingana, wu ta pfuka wu kwetsimile, wu byariwa wu ri ni xivati, wu ri xivavi, wu ta pfuka wu ri ni matimba, wu byariwa wu ri miri wa nyama, wu ta pfuka wu ri miri wa moya. Miri wa nyama wu kona ni miri wa moya wu kona. Hayi nge amen. Leswiya ni nga kombela leswaku vafundhisi va ta kusuhani enkarhi leswaku mina na vona hi khoma misava yitsongo hi ri karhi hi hetisa tsalwa ra ku hetelela ku ri hlaya eka buku ya Genesa chapter 3 leyi nga koma swinene. Ni lava ku yi hlaya hi ndlela leyi. Chapter 3 verse 19 yi hlayeka hi ndlela leyi yi nge: u ta dya vuswa hi nyuku wa mombo wa wena, u ko u tlhelela emisaveni, hikuva u humesiwile eka yona, u ntshuri u ta tlhelela entshurini. Mufambisi wa ntirho wa mina haleno wu fike makumu, ntirho wu woxe a wu ye emahlweni. Yimbelela va karhi va hetisa ntirho haleno. Lahayani hi yisa ntirho wa hina emahlweni hi ku ya hikuva hi ya ka item number 3 leyi nga ya ku vekela swiluva laha hi nga ta kombela n'wayitelo Ntsako Rifilwe na Ntwanano leswaku va ta vekela swiluva leswi nga kona haleni mahlweni. Ikolo lwami ngizonyuka nalo, ngizonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya Yesu, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya Yesu, ikolo lwami ngizonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya Yesu, ikolo lwami ngizonyuka nalo, ngizonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya Yesu, ikolo lwami ngizonyuka nalo, ngizonyuka nalo, ngilubambe ngesandla. nghena nalo ekaya ezulwini. Ayo matata, ayo matata, ayo matata, ayo Modimo, ayo matata, ayo matata, ayo matata, ayo Modimo, Modimo alite. Ayo matata, ayo matata, ayo Modimo alite. Inkomu sweswiwani hi ta kombela vote of thanks na ti-announcements hi Mrs. Nkateko Mukhoromeng. Avuxeni hinkwerhu. Kusukela la hi kombela hi tlhelela akaya. Program yi ta ya mahlweni akaya from la. Inkomu. Lo inkomu mfundisi Chaka hi nkheseleni. Hi pfaleni mahlo hi khensa Xikwembu xa hina xa tintswalo. Hi hina hi baka mandla hosi hi ri ntirho wa ku sungula hi wu kotile hi vona tintswalo ta n'wina hosi ni matimba lama mi hi nyikaka woho hosi. Hi kombela ku tlhelela endzhaku eGiyani n'wina va nga hi kombela ndlela ni ku famba hi ku rhula ni ntirho lowu ya ka wona hosi leswaku na wona wu ya famba kahle. Xikwembu xa hina hi na ku pfumela leswaku mi kona, hi na ku pfumela leswaku mi na hina hinkwako ni nkarhi hinkwawo ha Kreste. Amen. Inkomu a hi fambeni hi hlayisekeni hi ta ya hlangana kwale kaya. Tshemba ra mina ingati leyi hlantswaka Xilenge, wed by in-laws kunga Dr. Nyari. Ivi yaka item number 8, wed by siblings Amukelan Obenis. Ivi yakuma marito kusuka eka vatswari Mrs. Sophia Thenga, wed by children. Va ta yima loko hi fika ka item number 10. Ivi yakuma marito kusuka eka vamakhelwana kunga Mr. Mabunda M. Ivi yakuma marito kusuka eka lava yimela kereke ku nga Mr. Xiringani Philemon. Ivi ya kuma rito ra Xikwembu kusuka eka mfundhisi Chaka, marito ya ku khensa na switiviso hi Sis Olga Osintombi. Ivi mfundhisi Chaka va tlhela va hi pfalela ntirho wa hina hi ndlela yoyaleyo. Lexi ni lavaka ku xi vula i ku a hi landzeleleni milawu leyi yi nga vekiwa ya kwala tikweni hi ku hlayisa nkarhi wa lowu nga vekiwa no tshemba leswaku un'wana na un'wana se wa wu tiva nawu lowuwani. I ntolovelo lowu se hi faneleke leswaku hi hanyisa xiswona ku ya emahlweni. Hi nga heti nkarhi lava nga ku hi chayeleni swi vula ku loko munhu a fika haleno va ta va karhi va n'wi nyika chance a vulavula loko a tshama hansi hi ndlela yo yaleyo hi famba etano ku nkarhi hi kota ku hlayisa. Hi ya ku vitaneni ka mfundhisi Chaka leswaku va ta hi pfulela ntirho hi xikhongelo. Jikora Xikwembu ri kona a ri voniwanga. dzunisa. Inkomu mufambisi wa ntirho, hi lava ku ta khongela hi tile katsongo laha rito ra Xikwembu eka buku ya Filipiya chapter 2 yi vulavulaka ha kona, ku nga ri hi mavonele kambe yi hlayeka hi ndlela leyi. Hikwalaho Xikwembu xi n'wi tlakusile hi ku tlurisa, xi n'wi nyikile vito leri nga henhla ka mavito hinkwawo, leswaku hi vito ra Yesu matsolo ya hinkwavo lava nga ematilweni ni la misaveni ni le hansi ka misava ma n'wi khinsamela, kutani tindzimi hinkwato ti vula leswaku Yesu Kreste i Hosi, kumbe ku dzuniseni ka Xikwembu Tatana. A hi khinsameni hansi hi khongela. Xikwembu xa hina xa tintswalo, Tata wa Hosi Yesu Kreste, hi lowu nkarhi n'wini wa tintswalo endzeni ka ndyangu laha hi vuyeke ku veka makwerhu endlwini ya vona yo hetelela n'wina tintswalo. Xikwembu xa hina, hi lava ku sungula nongonoko Hosi, hi rhamba n'wina moya lowo kwetsima leswaku swivulavuri hinkwaswo Hosi va vulavula. N'wina wa tintswalo, hi kombela n'wina moya lowo kwetsima mi hi rhangela mahlweni eka ntirho lowu n'wina tintswalo wa nhenha leyi nga etlele n'wina tintswalo. Xikwembu xa ku vonakala, ha mi rhamba moya lowo kwetsima ku tiyisa un'wana na un'wana va ndyangu Hosi, leswaku xiyenge lexi n'wina tintswalo xa ku hetelela na hina pa tintswalo hi xi hetelela hi ku rhula ha Kreste la hanyaka. Amen. No inkomu lava hi va heleketaka kumbe hi nga ka ntirho wa vona eka siku ra namuntlha i mfundhisi Bennett Xilenge, mufundhisi wa Zion Christian Church. Hi yo mhaka mi vona na maendlelo ya kona hi walawayani ya kereke ya Zion Christian Church. Sweswiwani hi ya ku ni ta vitana ti-item ti ri tinharhu, ku nga item number 2, 3 and 4. Ni kombela leswaku hi ta hi ku landzelelana. Inkomu. Jesu nyana ya Modimo gaugele Morena, Jesu konyana ya Modimo gaugele Morena, Hey gaugele Morena, Hey gaugele Morena, Morena. May the God that we all subscribe to grant us the necessary strength, the wisdom and understanding we need to accept what we cannot change. Bafundisi, mfambisi wa ntirho, va ka Xilenge, va ka Manganyi, va ka Nyarhi, va Kon'wana, maxaka, vanghana, va makhelwani, vaakatiko na vatirhikuloni na milosa. La nga yima laha i Wisani Xilenge, makwerhu wa Bennett Xilenge, a hi va vitana Good Bennett, the center of our world. Lexi ni nga rhuma xona mina laha i ku ta ni ta amukela vanhu, a role which under normal circumstances a yi endliwa hi vona Good Bennett ka ti-events to hambanahambana kaya na le ka maxaka man'wana. Loko nga ri vona ku ri Bra Tom a va kona la sweswi, yi temporarily yi relegated to me. Yi languteka yi ri a very simple role ku amukela vanhu, a ni ri swa va hava ku ri amukela u va komba xindlwana, but it's difficult loko yi endliwa hi ndisana. I mean, who would have imagined or at some point in our lives, particularly those that were closest to him, who would have imagined or it's the inevitable, but who would have imagined we will converge na amukela vanhu. Kambe swi ri tano, circumstances all the time ti altera i swiyimo. So va ndyangu va ni rhumile leswaku ni ni mi amukela na ku mi tivisa ku hambileswi hi nga ta va hi nga swi encourage, loko mi twa mi lava ku tipfuna hi swo karhi, xiyindlwana xi le under ka garage. Ni nge lehisi ngopfu, ni nga ta duplicate marito mo tala ma nga ta vuriwa hi van'wana. Inkomu. Mbilu yanga hambi yi biha, Yesu wa ndiranda. Ni ta kombela ku susanyana katsongo mi ta kota ku ni twa kahle. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya, amen. So mina vito ra mina ni Mbhoni Xilenge. So lava nga va nga makwenu i vakokwani, bava lava nga tswala mina na bava lava nga tswala Papa Bennett. So ni yimele ku vika nkosi. Swin'wana swiyimo a hi swi tolovelangi swinene, mara ni ta ringeta hi matimba ku va ni endla leswi ni nga komberiwa swona. Va vuye va nga titwi kahle, va vuye va nga tiphini emzimbeni, laha va nga vuya va admitiwa kumbe ku amukeriwa exibedhlele xa Tzaneen Medi Clinic, laha va nga vuya va va kona va amukeriwa hi ti 9 January 2021. Ku fikelele laha va nga vuya va susiwa laha xibedhlele lexiya a va amukeriwe ka xona, va yisiwa exibedhlele lexi vuriwaka Life Flora Hospital a Roodepoort hi ti 12 ta January 2021. Xiyimo xi vuye xi nga tshamiseki swinene kwalano. A va vekeriwe lexiya xa moya xa ku hefemula hi xona, laha swi nga vuya va ku a va hefemuli kahle mahawu kumbe ku hefemula, va taleriwa hi moya kumbe va wa xotanyana hi ndlela yaliya. Se laha swi nga vuya swi tika nkarhi wun'wani, mara a swi antswanyana, mara nkarhi wun'wani ivi swi tika, laha a swi nga koteki swinene ka ku va munhu a nghena xibedhlele a va vona, tanihi ku ma swi tiva ku nkarhi lowu hi nga ka wona i nkarhi luwa munhu a nga pfumeleriweki ku va a nghena xibedhlele a vona muvabyi. So a ko tirha tifoni swa ku taniya hi minkarhi yo tala. Se ivi ku fikelela laha hi ti 7 ta February, a ku ri Sonto, Sunday, ivi ni ta kuma kholo hi voma around voma 2:08 va ku Papa Bennett a va ha ri kona. Va ve va nga ha ri kona, va ku va fambe kwalomu ya ka vo past 6 loko dyambu ri pela hi ndlela yaliya. Eish, ni tikume ni nga mihleketo yi fambanyana hi mhaka a ku ri papa ka mina. Xin'wana na xin'wana a ni tela vona, xin'wana na xin'wana ni byela vona, ende a va ri open swinene ngopfu ka mina. A ku ri papa mina hi ntiyiso. Mi nga mi hlamala ku why ni nga mbalangi suti straight, ni mbale jean na baji. A va tala ku mbarisa swona, lava va tivaka va nga yima na mina. So va ni pfune swinene evuton'wini bya mina swinene ngopfu, hi ku a va ri open and a va guide, and a va tlhela va ni byela ku loko phungela ni ta ku xupula, hi ku ve ri n'wana a nga fanelangi a tsoniwa khavi, fanele a nyikiwa khavi leswaku a ta kota ku kombiwa ndlela. Leswi vulaka a va nga ni tumbeteli nchumu ni. So ni vikela va nyimba, loko ni vulavula hi rito nyimba, ni kule ririmi ra mina ri nga tovelanga swinene ku vula marito yo ka lama mo rhuketela, a ni tivi ku ni swi veka kahle na. Se ri tlhe ri chavanyana, se a ni hleketa ku rito nyimba i ku rhuketela, mara i Xitsonga leswi xi nga hi xiswona, se ni ta swi vekisa sweswo. Se ni ta vikela va nyimba ya Xiphongo ku Ntukulu wa n'wina a nga ha ri kona, ni ta sungula kwala ka Xiphongo. Va nyimba ya Mazumba ku ntukulu wa n'wina kumbe Xindhuva a nga ha ri kona. Va nyimba ya Ntsenani ku ri ntukulu wa n'wina kumbe Xinyayinyayi, a ni swi tivi swinene Xitsonga xa ni banyana, ntukulu wa n'wina luya a nga ha ri kona. Va nyimba ya Mpfinyani ku ntukulu wa n'wina a nga ha ri kona. Va ka Nyarhi kuma ku mukon'wana wa n'wina a nga ha ri kona. Va ka Buti a Xitsonga i Xixhosa, se lava va nga kusuhana n'wina va ta kota ku mi hlamusela ku ni te yini. Swi nga endleka va nga ni twi swinene, mara na va tshemba ku va ni twa na va tiva. Va ka Buti ku ri maseve wa n'wina a nga ha ri kona. Swi ve swi va swi ri hi ndlela yaleyo. Inkomu. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. Oh, in the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. Mina ni yimeke haleni mahlweni hi kula ni Xilenge. Benete a yi ri too much. Ni ringetile ku tikhoma loko hi ri masirheni, mara sweswi ni lava ku hlaya matimu. Ni kombela Xikwembu xi ni nyika matimba ya ku hlaya. Bennett Xilenge was born on the 8th of March 1959, and he was the second born child and only son of the late Elias and Violet Xilenge. He started schooling in 1968 at the Hope Mukuzani Primary School. He completed his matric standard 10 at Giyani High School. He began his career at Mr. Cooper at Giyani Bakery, after which he was employed in the public service in 1987. In terms of education, he enrolled at Unigaz, UNISA, and RAU for various qualifications in the era of the public administration. He has been in the employ of the Department of Public Works until he met his untimely death. He is also a part of Giyani Taxi Association, taxi industry. He served in the committee structure of Old Mutual. He was a devoted servant of God under the Zion Christian Church, ZCC. In the church, he was put in charge of the Giyani region, serving as a teacher, and he was responsible for the training and various other leadership roles. He was married to his beautiful wife, Mrs. Nomatonia Xilenge, in 1985. They were blessed with 5 children: Msuku, Dalama, Kavisa, Sagwadi, and Waiteo. He will dearly be missed by his wife, children, grandchildren, sisters, family, and friends. This world is not my home. I'm just passing through. Oh, my treasure, I laid up somewhere beyond the blue. Oh, the angels beckon me from heaven, so pento, and I can't feel it all in this world. Va yi khensile. Hi ya emahlweni na program ra hina hikuva hi ya teka item number 5 and 6. Va ta ta hi ku landzelela na Dr. Dombo and Mr. Rich Xilenge. Tanani hi ndlela yaleyo. Jesu konyana ya ntate Modimo ai benyana maboko nyana ichabelela abantwana. Oh Jesu konyana ya ntate Modimo ai benjamin nyana Jesu konyana ya ntate Modimo riga wole murena. Hey riga wole murena. Hey riga wole murena murena. Director Xeweta va ka Xilenge. Xeweta vafundhisi va ZCC. Xeweta va ka Nyara, va colleague ya mina Dr. Nyara. Tani loko va vurile mina ni dokodela se ni fike kwala Giyani loko ni ta sungula swa private practice hi 1992. A ni ri vadokodela a va pfumeleriwi ku ti advertise. Hina hi nkarhi wa hina loko hi sungula na lexiya xa bodo lexiya xo tsariwa ku dokodela na ti-qualification a xi va xi fanele xi ri of a prescribed size and even color in order not to, you know, attract a lot of attention. The only way you could advertise yourself is by the quality of service that you render to your patients. Se impela nifike ni tirha kwala TE 1992. Mara in 1994, that is the time leyi ni nga sungula ku interacta na vanhu va family leyiwani. The first patient, the member of this family loyi ni nga n'wi tshungula a va ku i Nsuku. U te hi ti 23 ta March 1994. Ku na tendency yin'wanyana loko ku ri u fika u ri dokodela vanhu vona, you know, u tshemba kahle ku wa swi kota na u kha u huma kwale xikolweni. So it is not unusual ku ri lava u nga ta rhanga u va vona i hi lava va ti-dependent ta kona lavaya. Loko swo famba kahle kumbexana hi ku u nga ta vona na lava vakulu kumbe va lava va ti-membara ta mampela ta kona, vatswari va vana lavaya, se va rhanga va ringeta hi vana, va nga ringeta hi nsati. Ya loko vo twa swi va vo hey swi fambe kahle, se u ta vona se vona na lavan'wana. Se patient ya mina yo sungula tanihiloko se ni vurile a va ku i Nsuku. Hayi se I'm sure se n'wanuna nkulukumba Nsuku njhe na nkarhi wo lehanyana hi nga ha vonani. Nkulukumba Xilenge, mfundhisi Xilenge, I only got to see him in October 83 ta 1994. Kambe kusuka kokwalaho a hi hamba hi vonana. Va hamba va ta for minor ailments, serious problems leti tin'wanyana a ti dictate ku ri hi va hindzisela kwalomu va nga ta kumana na ti-specialist va operatiwa kumbe swin'wana, kambe vuxaka bya hina byi ve byi va strong. Lero se a wu hundzuka like friends. Ni tsundzuka loko va un'wana wa vana va vona a cata, va ni rhambile. I even attended that wedding. A ni ri kona leyi loko ku va na mucato wa ka Xilenge le ntshaveni leyi. Se swi fambisa sweswo, se ni va a full blown family doctor ya kwala mutini walowu. Ni hetelela laha se ni tivaka na vanhu va kona hi mavito. A swi olovi ku se va tiva van'wani va ta kan'we hi lembe, va ta kan'we u nga ha va voni, kambe loko va ta frequently, se mpela u hundzuka family doctor ya vona, u sungula ku va tiva hi mavito. Na loko u ku fonela va ku ximanimani a nga pfuki, wa swi tiva ku va vula wihi. Se ni lo confuse nyana hi ti-date leti ti nga vuriwa hi lava va nga veka nkosi la. Va vulavula ti-date tin'wani ta January, ni familiar kahle na tona, mara mina loko kulukumba loyiwani a ta sungula ku ka nga tiphini a ku ri kwalaya ka va ti-16 ta January 2021. Se hinkwenu se ha swi tiva ku ri ku na ntungu lowu wa virus leya COVID-19. COVID-19 is an illness that is a hi yi tivi na hina vadokodela. That's why va ku a yi tshunguri, a yi na murhi. It's a viral illness. It affects the respiratory system. It's self-limiting. Self-limiting swi vula ku ri endzhaku ka masiku yo karhi vuvabyi lebyi bya hangalaka hi byoxe. Therefore majority of patients lava va khumbiwaka hi vuvabyi lebyi va recover without being hospitalized, va nga admitiwangi. Se oh, mina ni vulavulaka na n'wina ni hindze hi le ka byona, mara mina ni admitiwile lebyiya byo sungula lebyiya. Mara na tsundzuka ku ri my patient Mr Xilenge, he came for the test in September. Hi n'wi testa, hayi, mara swi ri kahle, he was negative because he was very conscious about his well-being. So he came and said, "No, ni lava ku testiwa mana, I'm not sure ku ri njhani." Se ni n'wi testa wala kuma ku hayi, is negative. But then a ku ri that first phase. Sweswiwani ku na variant leyintshwa leyi yi nga confuse na lava va mfumo lava. Sweswiwani we are sitting with a vaccine that is not working, because vaccine leyi nga kona swi yi nga fika la a yi endleriwa liya yo sungula liya. Loko yi yisiwa matikweni man'wani ya tirha, lawana ya ha tirhi, mhaka ku vaccine liya yi hundzuki muhlovo, yi hundzuki mavala. Kambe ve ri yi ta fika liya mampela. Se loko va tile hi vo 16 ta January, va ku hayi, a ni titwi kahle. Ni te ri vuvabyi lebyiwani byi affecta the respiratory system, so khuhlwanyana Problem i ti-complication leti ti nga vangiwaka hi virus leya loko yi nghene mahahwini. Loko yi fika le mahahwini leyi, yi nga vanga leswi hi ngo i fibrosis. Swi vula ku ri mahawu a ma ha stretch, loko moya wu nghena ma expand. Yi nga vanga inflammation, leswi nga vangaka ku ri ku sungula ku pfepfa mati le ndzeni, laha e gas exchange yi humelela kona, se swi compromise i oxygen supply emirini wa munhu luya. The most feared complication hi liya ya coagulation, ya ku ri ngati liya yi circulate ku le mahahwini leyi nga ta ya teka oxygen leyi yi nga fikela kona, yi clota kumbe ku tiya. Loko swa ku humelela sweswo, ngati leyi a yi nga ha swi koti ku pick up oxygen laya. Therefore treatment leyi nga kona leyi ni nga te a ku na treatment, yi kongomisiwa aka ku sivela ku humelela ka. this eventuality. Se loko fika le, they will give you oxygen. Se swin'wana ni vula leswi mina ni nga endliwa swona. They will give you oxygen, they will give you anticoagulant, swa ti-heparin va ku tlhavatlhava la makhwirini la in order ku ri va preventa ku ngati ya wena yi nga tiyi. They will give you steroids, dexamethasone or something swa class ya liya ku ri swi hunguta inflammation liya, in the hope ya ku ri swi ta hundza. Ene kunene after some few days swa hundza. Swo biha loko ku ri swi kuma ku ri na swin'wanyana emirini wa wena kumbe swi nga endliwi hi ku hatlisa, kumbe ku va na swin'wana leswi endlaka ku ri u nga respondi ka treatment liya. Now ni vulavule hi ku ri majority ya vanhu lava a va need ku yisiwa xibedhlele, va hola a kaya. Sweswiwani hi na more than 1.4 million people lava nga affectiwa hi vuvabyi lebyiya. 1.4 million people liya, they are not in the hospital. It's only part of them lava nga xibedhlele sweswi, because loko u tshame kaya u endla self quarantine and so on, u ta hola. So loko hi cheka i oxygen saturation, hi na timitsu ta kona hi ku cheka swilo swa ti-pulse oximeter, ha swi kota ku swi vona ku loko oxygen saturation yi ri above 90, u nga ti tshamela kaya u quarantine, u ta hola. Hambileswi vanhu va swi nghejaku ka swin'wanyana ku swa maribyi na ku hefemula na ku dzaha swo swidzahadzahani swin'wana, loko immunity ya wena yi tshamisekile, wa kota ku hundza aka crisis liya, u tlhela u va kahle. Kambe loko u vona se u sungula ku kayivela moya, hi fanele ku yisa xibedhlele laha ku nga na oxygen. The mainstay of treatment is oxygen, is anti-inflammatories, is anticoagulation. Se hi kona ku yisa ku xibedhlele ku ri ku ta va u kusuhani na oxygen. Van'wani no ala va ala va ku a mina ni titwa ni ri kahle, mara va ta ku fonela navusiku va ku a swa ha endli, and usually by the time they do that, it's very late. So when Mr. Xilenge came back hi ti 23 ta January, his saturation had dropped. So I said, "No, Mr. Xilenge, you need to be in the hospital." "Ah, mara ni nga lunga kwala kaya." Ni ku, No, it can't be." So I organized the ambulance, se va tekiwa va yisiwa eTzaneen. Loko va ri le, I think the following day I called him, then he said, "No, I'm coming better, na kha na improve." He even sent me a message wa ku ri, "No, my oxygen is 100 now." A swi ni tsaka, ni ku a ta vuya sweswiwani. Ivi I'm sure ni nga va ni communicate na vona ka kambirhi loko va ha ri la Tzaneen. But then his children, ni ti ku ri va based a Joni or something, va ni fonela va ku no, they think he will be better cared for in some hospital a Joni, a Gauteng, Roodepoort or something. Hi lomu va nga hundziseriwa kona. Na loko va ri ko kwale, I communicated with him once, but loko se ni fona futhi, kuma ku ri foni a ya ha khomiwi. Se ni ku a kumbexani leswi a kona ti-chargera and so on and so on. But then I contacted my colleague, Dr. Nyari, so va ni update ku hayi, no, swa famba, ku va ku ri nkarhi wun'wana swin'wana swi va swi henhla, swin'wana swi hansi, swin'wana swi henhla. Ku hayi swona, yeah, you will keep me updated. Swi fambisa sweswo. But hi Sunday namadyambu loko se va ni contacta, se va ni nyika picture yin'wanyana ya different leyi yi nga hetelela yi endli ku ri vutomi bya nkulukumba loyiwani byi koxeka. Nkulukumba loyi a ri as a manager wa hala ka Department of Works. He was involved in the management of housing. Laha ni tshama kona loko ni kha ni ri la Giyani la. Hi vona va nga ni allocate ndhawu liya. Loko ku ri na swin'wana a swi nga tirhiku kahle a ni va fowunela, hey, why ku nga humi mati na va ku i vanhu va ka water affairs, why pipe yi blockile na va ku a yi ta yisa job card, you just bring a job card, va ta ku pfuna. So he was a very friendly person, munhu wo hlekelela. He was a good friend and brother to me. So ku famba ka vona swi ni disappointing ngopfu, because a ni ri na hope yikulu ku ri le va nga ya kona le hi lomu care ya kona yi nga henhla, ku apulayiwa na swin'wana va ngo swi vitana ku va ECMO and so on. But unfortunately, God is the only one who knows when the time has come. Se marito walawo ni ri va ka Xilenge, miyetekani, amukelani xiyimo. Kulukumba loyi u lwile and then he became one of the victims. Inkomu. Ndlela ya xihambano yi hlawurile, oh, ni ta tshama ka yona hambi swi nonoha, ni tshembe Yesu Muponisi wanga, utandihlulela miringo. Inkomo eka mufambisi wa ntirho ni rhandza ku ya xeweta eka vafundhisi na vurhumiwa lebyi nga kona haleni bya kereke ya ZCC. Ni xeweta n'wina mi nga kota ku va mi hi tshinelela haleni, mi ta hi khoma xikatla. Ha swi tiva tanihi va Xilenge ku a swi olova hi ndlela yaleyo. Ni karhi ni ku eka n'wina va Xilenge, van'waxilenge, na mi xeweta ha ha ri ka gome ro tani. Ni kombela ku vula leswi eka Sikoni Noma. Loko ni ta mi fonela ni ku Sikoni vana ni strong, hi kona tanihi family hi ta mi seketela. Ni tile haleno ku ta yima ni vulavula ni yimela family ya ka Xilenge, ni ri Risenga Xilenge, ni Mahlaza loko ni tita. Bot Bennett a va balekangi ahlangeni. Bot Bennett i xirho xa ndyangu lowukulu, ndyangu wa ka Xilenge. Ndyangu wa ka Xilenge wukulu swinene. Loyi a nga ta a ta vulavula le ku sunguleni u vulavule hi va Xiphongo, sweswiya a nga swi vekisa xiswona, kambe ni kombela ku ya vulavula hi ku kongoma ni ku tsetserere la ka nyimba leyi ya ka Finyana. Loko mi ni vona ni yime la, ni yimele Xilenge xa Finyana. Finyana u tswale majaha manharhu. Jaha ro sungula ku nga Mahlaza. Jaha ra vumbirhi ku va Dospani. Jaha ra vunharhu ku va Magasela. Na van'wafinyana va mune. Aka Mahlaza hi laha mina ni humaka kona. Hinkwenu ka hina hi ri mindyangu leyi a hi tshama ka N'wajiwawa a Beaufort. Kambe hi ku famba ka minkarhi ndyangu wa ka Mahlaza wu vile wu teka xiboho xa ku hina ha tlhela hi tlhelela akaya a Nyembani. Nyembani yi nge le kule va fika va gon'wela aka Malamulele ka Xikuti hi laha va nga fika va tshama kona. Dospani a ku mhani yi helo ni sala kwala na ndyangu wa mina va hangalaka va tshama ka Matshila va kona a Dihope. Magasela a ku mina ni huma hi Bibi a ya tshama a Giyani a ka Thoma. Mindyangu leyinharhu leyi yi na swihlawulekiso leswi loko ni tshamile na the late Obi Joe a hi tshama hi kha hi hleka hi swona. The Dospans a va nga twanani na ku rima, a va nga twanani na ku risa. A va ri vanhu vo rhandza xikolo swinene. A va ri vanhu vo rhandza kereke, a ku ri maswisi Madospan. A va ri vanhu vo rhandza xilungu ngopfu va ka Dospan. Na loko mo languta namuntlha, you hardly find the Dospan in the villages. A vanhu va rhandza swilo. Kuma Soshanguve, va Opi Freddy, va Opi Joe ka Malamulele, but you will find them in the townships and the cities. A swi hi hlamarisi loko va ku sani va va tshama Polokwane, a mi swi tekeli hansi. Swa vapapa. Vo Waterfall leyi, namuntlha vo Opi Tom yi le Makhado. Those are the Dospans, typical ones. You will find them in towns and cities. What Bennett loko ta tshama la Kremetart, it's not a mistake. That is typical of the Dospans. Vanhu vo rhandza xilungu swinene. Vanhu vo rhandza ku tshama va ri clean. Loko wo tikuma u ri kusuhi na va the late Obi Joe u nga mbalangi kahle, a wu ta poyiliwa tlhe yi nyuma kwa vanhwini. Kasi vona loko mi hola mali ya kona mo hakela tin'anga la. A mi ta tlhela mi nyikiwa na xopo mi byela na direction ku xopo yi le kwihi. Family ya Mahlaza la ni humaka kona a va nga twanani na xikolo va yisa lavaya. Vanhu vo twanana no rima no risarisa tihomu. You cannot believe ku ri tihomu ta ka Dospani ta Mafemani a tirhisiwa hi kokwani Jackson ya ka Mahlaza. Hinkwawo va ka Dospani va ri xikolweni. Na ku rhandza ngopfu n'anga ka Mahlaza. Ku loyaloyana sweswo swo taniya. Hi laha ni humaka kokwalaho. Mara ha mhani loyi ni grand. No dyondza xikolo hayi ni dyondzile mi nga chavi. Because loko ni kha ni tshama le ka Magwavani, Opi Joe yi ni rhandza ngopfu swinene. A yi tshama yi kha yi ta kaya ya ha famba hi station wagon xin'wana xa white. Yi ku wena ndiwe, u fanele u dyondza xikolo. Wa vona vanhu lava va ka n'wina lava a va lavi xikolo. U fanele u dyondza xikolo loko i cinca muti lowuwani. Ni ku don't worry. Ta swi vona mina ni ta dyondza. Ene ni ta va kahle. Ene hakunene i pelapela ni dyondza. Va ka Makasela a ka Thomo more or less va ka Mahlaza a va yelana hi mahanyelo na ti-character. Loko this family ya ka hina yi ta hangalaka sweswi ni swi vulaka, a A swi olova ngopfu ku va hatla va kumana. Ku ve ku va na ku lahlekelana nyana. Kambe hikuva Opijo a yi ri kona, a yi meka sure ku yi famba yi kha yi heyi vakulukumba hi nga lahlekelani, hi nga lahlekelani. Because loko mi vulavula hi finyana, mi vulavula hi Mahlaza, mi vulavula hi Dospan, mi vulavula hi Magasela and the ends there. Loko ho za hi lahlekelana hina swi ta va swi onhake ngopfu. Yi hi hlengeleta ivi hi vuya hi hlangana. Loko hi hlangana, va Benete a yi ri kule nyana. Opijo yi ku, Benete, i nga suki yima hi milenge mani. U famba u vona maxaka ma wena mani fika ku tumbela tumbela. Loko ku ri na swilo le kaya le hansi le mikosi yini yini, a mi ta vona Opijo yi humelele ku hayi va tata na va Benete siku rin'wanyana. Xikumakumani xi ta hi kuma Opijo tuvi. Ivi loko brulu leswi a ma ha dzumba mi dodadoda mi tsutsumatsutsuma mi ya hala hi sweswi manjhena se swi saleli n'wina swa ka Dospan. And indeed Bot Benete yi suka yima hi milenge. A hi ri na xilogeni xin'wanyana lexi a hi xi tirhisa hi ku hi n'wana miyanga loko swi ta ka timhaka ta ka xilenge hinkwaswo swi sasayima hi phuxa ta ka hina ya mahlweni. And indeed a ka ntirho wun'wana na wun'wana wa ka xilenge a swi nga endleki loko ko za wu ri kona he will be there. Phela Bra Joe a va ha ri kona se swi yimele mina ene a va swi yimela ntiyiso. Loko hi seta program ka mintirho ya ka hina a ku ri na ti-item tin'wanyana ya swi tiva eBrawisana teta ti nga tekiwi munhu a swi ri obvious ku ta mani na mani. Loko hi seta program Bot Benete ta ku program director i rich swi herile. Hambi mo languta na program director yin'we ya matimba yi nge mingisi program director i rich. Ivi yona yi ya teka vote of thanks se n'wi van'wana mi ta phakana letin'wana leti. Ene loko yi ba vote of thanks ya kona a wu ta navela ku ey next time a va faki mina hi ku he was good a ka ku vulavula. A mi ta navela ku eish why va nga faki na mina next time ni ta kota ku vulavula leswiya ku loko va ku faka no swi vulavula nge swi vulavula a na swi fambelana na vutlhari. Bot Benete a ku ri munhu luya wa ku a hi tshama hi karhi hi hleka swinene hi tsaka. Mara loko hi fonelana hi xewetana, hayi a hi xewetana hi Xivhenda. Hey n'wana miyanga no vuwa na loko a no vuwa yi ya mahlweni hi Xivhenda mina ni fika ni staka hi ku a xotiwa swona. Ivi hi karhi hi bula. One thing very unique about Bot Benete a ku ri ku kun'wana na kun'wana la ku nga na ntirho wa le kaya yi taku a yi siyisati. Eish, mo kuma ku ene mhani swi koti swilo swo fambafamba na vavasati ma swona. Ene a swi ndla leswiya swo loko ku ri na ntirho hala ni rhanga ni hleketa eish ni ta swi endlisa ku yini. Se ni ku bruru hayi ni ta kwaleyo mara hayi sata nga kona u ya kwihi kwihi ku ha bruru mi nga zi mi doja swi ta ka mi swi koti vo tela kunene. Bruru kun'wana na kun'wana laha yi ya kona a swi nga ta endleka Sikoni noma a va ri kona. Loko va za va nga ri kona swi vula ku ku na swin'wana swa serious swi nga va khoma. He was a family man. Vhela a yi ta ka yi nga landzeleli swa ndyangu yi swi tekela kwihi ku ka xilenge ku hava magwenda. Khumba ku hava ka xilenge. Ha teka hina hi kha hi hlayisa. Loko zuwa u tekiwa ka xilenge u tshikiwile a ta ni byela ku hi mana nga ku tshika ni ta swi yimayimela. Ni kombela ku ya vulavula hi ku komisa tanihi ku hinkwenu ha swi tiva ku a wo va nkosi lowuya wa tolovelo. Xilenge a hi xivongo. Xilenge is a language, i ririmi leri vulavuriwaka hi manyembani. Loko va vulavula va ri va vulavula kilenge. Hi ku ya hi minkarhi swi ya swi ku swi n'oka va ku va vulavula xilenge. Va vulavula xilenge va vula nhwanyana va ku i Nyamayi. Va vulavula Xilenge, va vula pfundla va ku i mvuta. Vo lo hi cinca hi ku twa ririmi ra hina ro nandziha va ku i va Xilenge lava. Bot Bennett vutomi bya n'wina hi byi vonile tanihi ndyangu. Swo tala mi yi dyondzisile, hi ta sala hi hanya hi swona. Hi nga vula yini tanihi va Xilenge? Handle ka ku vula ntsena ku ri famba kahle. We Xilenge xa finyana. Famba kahle n'wana Mbhazima. Famba kahle n'wana Mbhazima na Elias. Wena ntukulu wa Mafemani wa Dospani. Famba kahle finyana. Famba kahle tsenana. Famba kahle pfukele u ya wisa. Wena madzumba wo dzumba masin'wini u dzumbela ku rhena. U dya swiyenge, u dya makalavatla, u dya makwembe, u tlhe u nyela exikhambeni. U vungunya vakokwani va ka valoyi va lan'wa nsimu hinkwayo. Famba kahle madzumba wo dzumba masin'wini, u tumbeta xisuti hi ritluka ra rin'hwembe ku baleka n'wana. Wena wo vula nhwanyana u ku i nyamayi, wena wo vula pfundla i ku i mvuta. Etlela hi ku rhula mbhuri ya Mnyembani. Loko ni ku Xilengi mi ku thunjwayo. Xilenge! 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 Inkomu mfambisi. Kokoti samalamala loko yitile tora irila kulemana irilela milamo iseso. Inkomu botere xikhomisana sweswo ma ti tiva vo tala na mina loko ni tshamela a ni karhi ni ti vutisa ku kahle kahle ni suka kwihi. Se n'wina ni swi vona kahle ku mi ti tiva kahle ku mi ta mi suka kwihi, ende swilo leswi a mi swi teki swi ri vuhedeni ku lava ku ti tiva ku ni n'we mani kahle kahle. No tshemba ku na lavan'wani va ta dyondza ka n'wina ku mhaka leyi yi nga tshami na n'wina, va dyondziseni. Hi ya teka ti-item 7, 8, 9. Ti-in-laws va ta va yimeriwe hi Dr. Nyari. Siblings Amukelani or Benis, and then word by parents Mrs. Sophia Thenga. Loko va karhi va yimbelela hi ta va hi karhi hi ta hi ku siyerisana. A ni ta tsaka ku a hi va nyike nyana chance just for 2 minutes ivi mi ta doctor. Harikona tilo harikona tilo tilo ramahala harikona tilo rama tilo ramahala harikona tilo. Harikona tilo tilo ramahala hey harikona tilo ay ngoma bakonyana. Mavoko swinene. A hi tilo ra mahala, a ri kona, a ri kona tilo ra mahala. Hey, a hi tilo ra mahala, a ri kona, a ri kona, a ri kona tilo. A hi tilo ra mahala, a ri kona tilo. A hi tilo ra mahala, na tilo. A hi tilo ra mahala, a ri kona tilo. A hi tilo ra mahala, a ri kona tilo. Ra tireriwa, a ri kona maboko. A hi tilo ra tireriwa, a ri kona tilo. A hi tilo ra tireriwa, a ri kona tilo. A hi tilo, a hi tireriwa, a ri kona tilo. Oh, ra mahala. Mufambisi wa ntirho, ni ta rhandza ku xeweta vafundhisi na vanhu hinkwavo lava nga kona laha ku ya hi ku hambana ka swiyimo swa vona. Mina ni nga yima lahawani la ni sivara wa the late Bernard Xilenge, kambe sweswi ni yimele va ka Nyarhi. Sivara Bernard a ku ri munhu loyi va ka Nyarhi hinkwenu namuntlha hi tele a hi va rhandza swinene, ene a hi va rhandzela mintirho ya vona. Ka swin'wana na swin'wana leswi swi tshukaka swi humelerile le ka Nyarhi leyi, ene i mimiti yo tala ka Nyarhi, a va meka sure ku ri va ta hi seketela. Ku nga va ku ri mikosi, ku nga va ku ri minkhuvo, na sweswi ntsongontsongo swo ta ku pfuxeleni ntsena, a va tshama va ri kona. Se va ka Nyarhi hi twa hi lahlekeriwe ngopfu, a ha yimeli swo tala ngopfu ka vona, hi ku ri nkarhi hinkwawo na loko tshuka ku humelenyana xin'wana a va fika va kuma kumbe hi tsandzeka swin'wana va ta mi pfuna hi mihleketo kumbe va mi pfuna hi mavoko. So hi ta fanele hi swi amukela. Hi mina lexi xi nga tshamaka xi ri miehleketweni ya mina sweswi, lexi ni nga ta tshama ni kha ni va tsundzuka hi xona, i ku ri nkarhi wun'wana na wun'wana loko ko tshuka ku va na problem leyi yi lavaka mina, a va ri na marito man'wana lawa va ma vula ene ni nge ma rivali. Loko va ze va ku hayi hi sivara a ku na problem, ko va challenge hi ta swi lunghisa, a va hetile. A wu swi tiva ku ri hayi xin'wana na xin'wana lexi nga ta hlangana na xona xi le ku heleni. Se marito malama a ma ni comfort-a ngopfu hi mhaka ya ku ri wa swi tiva ku hambi wo hlangana na ntshava, yi hlangana na lwandle, yi hlangana na ndzilo, swa hindza hinkwaswo swilo leswi. Se hey, ya hi lahlekeriwile. Ni yimela va ka Nyarhi, so ni ta ku va ka Nyarhi hi lahlekeriwile, mara ku lahlekeriwe tiko hinkwaro, hi ku hinkwako a va nghena ka ti-civic, a va nghena ka swa ti-taxi, a va nghena ku hlayiwe swo tala laha ka obituary laha. Se leswi mina ni va tivisaka xiswona, a va ta swi lava ku ri hi tshamisa sweswi hi va tsundzuka, hi vekele na hinkwaswo swi nga kona kwala, mara a va nga ta swi lava ku ri loko hi suka lahawani hi suka hi tshovekile mihlana leyiwani hi nga ha koti ku ya mahlweni na vutomi. A va ta lava hi ku hisa vutomi emahlweni. Va hatle va famba nkarhi wu nge se fika, leswi vulaka ku ri loko va famba a va sukanga va hetisile swa vona hinkwaswo la misaveni la. Ku na ti-projects to tala leti va nga ti sungula leti ti nga sala exikarhi. Se hina hi ti tivaka ku ri ho lava va sungule yini hi fanele ni swi hetisa, lava va ku yini swi yime xikarhi va ke khumbi a ri helangi hi fanele hi ri hetisa hi ku ya hi leswi munhu a ti tivisaka xiswona. N'wayitelo wa swi tiva ku ri papa wena a va lava ku ri i kuma ti-distinction exikolweni, sweswiwani va fambile i nga sali ku ri hayi okay hi mhaka ku daddy va fambile mina a na ha ngheni xikolo kumbe a na ha lavi xikolo. I fane i yisa emahlweni i hetisa leswi vona a va lava swona. Ta nyika example hi wena ntsena mara hinkwenu ha ti tiva lava a hi tshama na vona ku ri okay mina a va lava yini ka mina, mina a va lava yini ka mina. Se ni ta kombela hinkwenu va lava hi khumbekaka hi tsundzuka marito ya vona lama mehe va nga byela mina va ku ri hayi leswiwani a hi problem ko va challenge hi ta swi lunghisa. Inkomu. Hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandzi. A hi ngo mavokonyana. Oh, hi ta ya wisa siku rin'wana, oh, hi ta ya tshama na Yesu murhandzi, kambe hi ta ya wisa siku rin'wana, hina hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Option. All protocols observed. Mina ni nga yima laha hi mina Amukelani wa ka Mangani, mara hi vukatini wa ka Mugavini. Loko mi ni vona ni cina a hi ku tsaka, i ku zama ku tiya. Lembe leri a hi lembe ro hi nandzihela hina vana va ka Mangani, vatukulu va N'watiki. Ni ta rhandza ku sungula nyana hi January. Hi January hi ti 2 hi lovile ku love ndzisani ya mina hi ndlela yeleyo ya COVID. Leswi Dr Dombo a va swi hlamusela swi ni pfuna nyana na ku va na closure nyana ya mafambelo ya yena. Yena a nga kumangi chance yo fana na leyi lava va nga yi kuma Butenet. Ivi hi ku hi swona ha kondzelela hi tiya hi ti 27 ku lova n'wana wa sesi wa mina na yena ndlela leyi. Ivi hi ku ha kondzelela ivi ku ta hlangana na ndlela leyi Butenet va nga lova hi yona. Lero loko vanhu va celebrate va ku 2021 i lembe ra ku tsaka ka hina, i lembe ro vava, kambe hi ta swi amukela, hi ri swi amukerile hi ku hi khomanile. Loko ku va na nkosi vanhu va nga khomani, swi nyanya ku vanhu va twa ku vava, va kombetelana hi tintiho hambi swi nga fanelangi. So ni rhandza ku hlamusela how I know Butenet. Mina ni n'wana Richard Manganya mufi. Mana mina a va swi rhandzi ku hi ku delete, va rhandza ku u swi va proud ku n'wana Richard Manganya. Delete swi ta delete, mara we know it's delete, mara that's how things are. Papa mina va velekiwe a va ri n'wana wa vumbirhi, wo sungula a ku ri hahani Mujaji va nga mhani wa Butenet. Ivi papa va va number 2, ku landzela hahani lava va nga lova na vona number 3, ivi ku sala hahani Rikotsa, hahani Sophie Themba. Butenet a va ri, I can say va ri favorite ya papa mina. Butenet va tshame ngopfu na papa, va kulele kaya. Hina loko hi kula a hi tiva Butenet va ri second born ya ka Manganya, because first born a ku ri sesi Khensani. Unfortunately a va kotanga ku ta. Se loko se hi ya tlhariha se hi ya kota ku swi tiva ku buti Benet i n'wana wa hahani, mara hi relationship leyi a yi ri kona a kaya a wu nga koti ku swi hlamusela, a wu byela ku i n'wana wa papa because of rirhandzu leri papa mina a va ri na rona ka n'wana ka vana va vona na vatukulu va vona. Buti Benet papa mina a va ri munhu wa ti-taxi, va sungule va tirha ka Old Mutual, va ta va na ti-taxi. Hi ku buti Benet a ku ri bodyguard ya vona, I can say like this. Buti Benet ni va voni ku ri na taxi, buti Benet va nghenini ka ntlawa wa ti-taxi, va taxi owner na sweswi ni xo va taxi na license va na yona. Hi ndlela yeleyi papa mina va famba hi yona ka Old Mutual, ni twa va swi vula papa mina va tirheni ka Old Mutual. So na rirhandzu ra family, papa mina va rhandza family ya vona, lero swilo swo tala leswi buti Benet a va swi endla it was a copy ya leswi malume wa vona a va fambisa xiswona, hi leswi va nga va kurisisa xiswona. I a buti Benet hi vona a ku ri vona buti wa le family-ni ya le kaya. Loko ku lova ku rhanga ku lova Musa, Musa i buti wa mina loyi ni n'wi landzelaka mina, hi ku ha hi ta sala na Benet na Albert. Albert na yena a hi nyenga, ivi Xikwembu xi hi tsetselela, hi kondzelelana, hi kondzelela pain liya yi hela yi hindza, hi ku ha hi ta sala na buti Benet, va ta sala va hi zamazama tanihileswi papa va nga famba, va ta hi komba swin'wana na swin'wana leswi va nga swi siya va nga swi rivala. Mara dede va zamile ku ri va hi kurisa, va hi komba tindlela to tala swilo leswi a va swi lavisa xiswona, ko va ku hi ku siku ra munhu ro fa a wu ri tivi, swin'wana a swi sele. Se a hi tibyeli ku ha buti Benet va ta qhuva na swona, indeed kwala va nga qhuva kona va qhuvini, ivi swi ya hi kurisa sweswo. Nsuku ni n'wi beburini, i beburiwe emavokweni ya akaya, Nsuku a ku ri yena murhandziwani, ivi ku nghena Ndalama. Ndalama a hi n'wi tlakula ngopfu hi ku se a va tshama kule na hina, leswi a hi kurisa swona. Nsuku u kule a hi vitana sesi, hi leswi ni nga swi realize ku ri swi wrong. Nsuku Ndalama n'wayi hina hi va hahani wa n'wina, ko va ku hi kule na buti Benet, ivi swi nga ha vonaki ku ri loko mi hi vitana vasesi, ku sesa namuntlha mi nga hi vitani vasesi, a hi endleni leswi faneleke, swi ta tika mara hi va hahani wa n'wina, hi ku loko mi tsandzeka ku swi vula sweswi mi ta navela ku hi vitana vahahani nkarhi wu nga ha hi pfumeli. Se hi vitanini vahahani, hahani lavakulu sesa yi va kona na hina hi vahahani va n'wina. Tanihileswi va nga swi vula buti Rich, Banti na Brooks, sesi no huma na buti Benet, kun'wana na kun'wana a wu va vonisa sweswi, ivi hina hi ngetelela hi ku ha Banti na Brook na xipachi hi vula n'wayitelo. Buti Benet swo occasion to tala swi society a va tshama va ri kona na nsati wa vona sesi Noma, ivi na n'wayitelo. Loko sesi Noma vo famba va ri voxe, buti Benet va khomekile, a wu vona n'wayitelo, lero n'wayitelo na yena a ri part ya vona leswi a va fambisa xiswona. Se Nsuku u va twile hi buti Rich, papa wena va rhandza maxaka, la ka muti lowu ka ha ri hava xilenge wun'wanyana handle ka wena, yimela swa muti wa ka n'wina, u nga rivali maxaka ya wena. Ka maxaka ya wena ku na Manganyi, ku na Xilenge, ku na Nyana. Zama ku endla ku ntirho wun'wana na wun'wana lowu wu endlekaka ku na representative yin'we na yin'we ka miti leyi ni nga yi hlaya, hi mhaka ku ri family yi important. I nga choose tanihileswi buti Benet a va nga choose, swin'wana va nga va rivele ku ku byela hi ku masiku lawa mi tshama Joni hi mhaka ya mintirho, chance yin'wana a yi kumekanga, mara family ya wena i family ya wena, hambi vo karhateka njhani kumbe njhani, hi kondzeleli tanihileswi na buti Benet a va hi kondzelela, ende a va hi komba rirhandzu. Rirhandzu a hi mali, i ku hleka na vanhu, u ku ya la maxaka ya wena ya nga kona. Sesi Noma, I know it's gonna be difficult hi ku bandi a ra ha ri kona, mara xibandani xi kona lembe leri, a ni ta ku ri mi kondzelela, mi n'wi hlayisa, mi n'wi tiyisa. N'wayitelo i le ka grade 12, i lava ku tsakisa papa wa yena, ende loko va nga ha ri kona papa wa yena i ta need support ya n'wina kwala kusuhani na yena. Mi nga tshiki ku va mi nga mi tlhe mi ta mi fambafamba sweswi a mi endlisa swona sesi Nomakhunthuluwani. Sesi Irene mi le kule mara phone call away. Sesi Irene va na ka leswi nga swi observe nyana va tekele nyana airtime. Sesi Irene va fona loko a va ku aeroplane va yi owner, sesi Irene a va ta yi owner, va ta mi pfuxela va tlhela va tlhela. Ko va ku vo va kule mara va ta mi pfuxela. So Nsuku tekani tinomboro ta maxaka ya n'wina lama khavisa hi kona hi nga va hi nga ri kahle mara family a ngatini ngati ha share sweswi mi fanele mi swi tiva. Xivongo lexi nharhu ni nga swi hlaya swi important ngopfu. Vanhu va ma lava maxaka mara loko mi nga tshineli mi ta hlupheka siku rin'wanyana ivi mi tsandzeka ku tshinela ka vona. Endlani leswi mhana n'wina na papa n'wina va swi endla. Sesi Noma va sele van'wana na swi tiva ku mi le kule mara van'wani maxaka va ta mi komba. Sesi Noma va famba va fana na nuna wa vona. Se kondzelelani mi hi tshinelela na hina hi ta mi tshinelela. Swi tika ngopfu ku tshinelela munhu loko a nga ku tshineleli mara hina ha swi navela ku mi hi tshinela ku fana na leswi Bibele ta vanhu na swona. So hi marito man'wani a ni lava ku hlamusela timhaka ta ku tanihileswi va nga swi vulaka ku God's timing a xi i God's timing ku hava lexi hi nga ta xi endla. Loko vanhu vo tala tanihileswi dokodela va nga swi vula ku vanhu va vabyile ivi va huma ka swona. Se lero mina ni tala ku khongotela mama ni ku mama loko ku ri ku Xikwembu a xi lava ku ri Phindi na Tondi va hanya hi mhaka ku n'wina a mi ri kona. Sesi Bernice i nurse, va nurse n'wana wa vona to the last degree. Mama i nurse, va nurse n'wana wa vona to the last degree. A va khome swilo hinkwaswo. Lero loko siku a ri nga lo fika a va ta va kokile na vona va wela ka history ya ku hi le kona laya. So a ni ta ku a hi kondzeleleni swi amukela ku siku ra vona a ri lo fika. Swo vava leswi va nga fambisa swona kambe a ku na lexi hi nga ta xi endla. Ni ta rhandza ku kombisa nyana hi xitori xa mulungu un'wanyana. Mulungu loyi a tshama overseas. So a ri na mbyana ya yena a yi fane yi na yena loko a rhurha a vuya South Africa. Se mbyana na hi flight mbyana a yi fambi na flight ya vanhu na yona yi na flight ya yona. So swi boheka ku a ku fanele ku rhanga yena swi nga ha endli mhaka ti-complication ta ti-flight. Ivi se ku ta ku rhanga ya mbyana. Se a longa hi mbyana a yi fanele loko yi fly yi famba for 5 days. Hi siku ra 5 yi a yi ri na tag. Hi siku ra 5 loko yi la yi nga ta fika kona tag liya yi ta va yi tsala ku yi ya kwihi. Ivi a ti longela mulungu luya 5 wa swikhontheinana. Ivi mi swi tiva ku swin'wana na swin'wana swa humelela. Se yi nga ha koti ku fika hi siku ra 5 yi khomeka la ndleleni la. Ivi yi ya fika hi siku ra 7 swakudya swi herile. Ku humelela yini? Mbyana yi sungula ku dya tag liya. Loko se ya fika leyi ya lahleka a ya ha swi tive ku yi ya kwihi yi ya kwihi ku humelela yini ivi ku va ku lahleka. So a ni ta mi kombela n'wina vana va ka Xilenge, vana va buti wa mina, hina a hi ri close ngopfu na papa n'wina. Mi nga ku papa va fambile a ma hi tolovelangi. A hi khomaneni. A hi khomaneni na va ka Xilenge na va ka Nyarhi a hi khomaneni. A hi swi tivi ku swi ku ya humelela yini. Vonani COVID leyi yi komba maxaka. Vanhu lava nga la n'wana un'wana i te hi risk ya ku i xaka ra mina. N'wana un'wana wa chava COVID a ha swi tivi ku humelela yini. Se mara i rirhandzu vanhu lava nga la va mi komba rirhandzu ku ri hayi hi na n'wina swa vava swi va COVID yi kona kumbe njhani hi ta ku mi sapoteni. So hi ku titsongahata ka mina sesi Noma, you know how much we love you. Loko no swi vuletela sweswo a ni ta va ni waste nkarhi ma swi tiva ku hi mi rhandza ku fikela kwihi. So a ku na lexi ni nga ta loko no lava ku vulavula ni ta teka siku hinkwaro. Ni to kombela ku cincanyana kumbe ni nga cinci la ka ku na program number 9. Kokwani Sophie lava nga sala ku nga wa mina a va pfuki so a va koti ku ta. Se mi ta tlhela mi ni vona ni tlhela ni vuya kwalaya a hi ku no rhandza ngopfu ku vulavula ko va situation ya ku ni kota ku hlaya swilo leswi va nga ni tsalela swona. So ni ta kota ku mi kombela ku mitanyana mara sesinkulu va tshinela na vona va ta hlaya leswi va tiyimisele ku vulavula swona. Cross the bridge. There's no more sorrow across the bridge. There's no more pain, no more pain. The sun will shine, will shine, will shine across the river, across the river, and you will never be unhappy. Oh, again. Ihlekani lowunene hi vito ra Yesu Kriste, haleluya. Loyi a nga yima la i Bernice ni makwavo wa Bud Bennett. Mana mina hi vona rikotse leri vulavuriwaka. Loko ni vona ni khome phepha leriwani a ni ku ni to hlayeriwa, but ni ya ni ehleketa ku buti wa mina va ni tiva ni ri the strongest one. Loko sesi Amukelani va kha va vulavula hi n'wana loyi a nga luzeka hi ti 27 i mativula ya mina. Se leswi ni lavaka ku swi vulavula laha ni ta va ni kha ni hlaya leswi ni nga swi tsala laha, swin'wana ni ta tlhela ni swi ngetelela. Bud Bennett a va ri buti wa mina lonkulu. Loko ni yimela n'wana ni yima ni tshovekile swinene. Leswi ni nga swi tsala laha ni swi tsale hi xilungu, ni kombela ku swi hlaya hi xilungu, swin'wana ni ta tatisa hi Xichangani though ni ri Muvenda. Malume, I stand here deeply shattered and wounded by your sudden death. I never thought it would be this early. The last time we spoke was when you were promising me to come back and help me with my daughter's recovery when you get discharged from the hospital. But God's ways are not our ways. Most of our family members knows how strong our relationship is. And I'm glad it radiated to our wife, which is Sis Norma, and our children, because it was godly ordained. Ndlela yin'wana la ku hlamusela ku vanhu va la kaya la va swi tiva kahle ku mina relationship ya mina na Bud Bennett a yi ri njhani. Ni tsakela ku yi hundzele ka Sis Norma, yi hundzela na le ka vana va hina. Mina ni ntsongo ngopfu ka Bud Bennett. Ni ntsongo swinene, nga ku hi mina wa number 2 ku ya ku heteleleni ka vana va mhana vona. Mara mina na Bud Bennett we could share a lot of things. Loko hi ri na ti-life challenges, Bud Bennett a va swi kota ku ni vitana ku hi Makhadzi, ni na problem. Young as I am, ni tshama na vona hansi. Hi try ku sort out the problem that he was having, and then we reach an amicable decision. Bud Bennett trusted my prayers. He also trusted my opinions. Ni hleketa loko va vuya na movha wa vona lowu va wu tirhisaka sweswi wa Ford Ranger, a ni ri kwala ndlwini na madyambu. Sesi already va ni byerile ku buti va eku tekeni ka movha a tsanini. Loko na ha tshamile va vitane sesi va ya garage-ini, mina ni sala ni tshame sitting room. Endzhaku ka nkarhi sesi va vuya va ku va ri tanani. Loko ni fika a ni tsake ngopfu loko ni vona movha luwa a brand new one wu nga ri na number plate. Ni hagana na buti wa mina, ni tsaka na vona ni va congratulate. Then ni nghena ndzeni ka movha ka seat ya le ndzhaku, ni ku ka vona na n'wina nghenani ka seat ya le mahlweni, sesi nghenani ka seat ya le mahlweni. I want to do what I do best. Ivi hi khongela hi leswi mina ni swi tivaka. Ni khongela swinene, ni dedicate movha luwa. So Nsuku will be my witness ku hi ti 31 ta December hi 2020. Va swi vurile swilo leswi ku movha lowu a wu na scratch, a wu se tshama wu hlangana na nchumu, because wu kume xikhongelo hi siku ro sungula xi humaka ka Makhadzi. Ni tsakela na timhaka ta ku hi ti 31 ta December 2020 ni te ni ta tsema na vona lembe, a ni ri ntirhweni, but ni decide kusuka ntirhweni ku ni nge tleli entirhweni, xantswa ni ya tsema lembe a kaya, at least na vanhu van'wana, but ni nga swi koti ku ya kaya hi ku a kaya yi kule. Ni decide ku ta la. Little did I know ku it was the last supper ka mina na buti wa mina. A ni swi teka ku hata ya mahlweni. Hi na tendency ya ku hi ti-1 loko rixa, loko hi fowunelana na buti hi ti-1 ta January lembe rin'wana na rin'wana, hi hetelela hi ku xi nyumile sathana, a xi vona nga ku xi ta hi kota, hi tlurile. And most of the times loko hi vulavula leswi, hi hetelela himpela hi nyuma. Hi 2019 hi vurise sweswi hi ku xi nyumile sathana, hi ya loveriwa hi malume wa hina. Sweswiwani hi vurile hi ku xi nyumile sathani, hi fambe hinkwenu, hi helerile, hi ya loveriwa hi vanhu vanharhu, including Good Bennett, within 5 weeks of the new year. Good Bennett, ku na nkarhi lowu ni nga ze ni va vutisa ku ma ni tiva mina na mi ni tiva ku mina hi mina mani na, 'cause he hardly calls me by my name. Kun'wana na kun'wana laha hi va ku hi ri kona va ri Makhadzi. So ni va vutisa ku mara ku ri ku n'wina hi mpelampela vito ra mina ma ri tiva na? Va ku ni ri tiva kahle, but you don't deserve to be called by your name. So loko ni yimela nwani, loko ni ku I'm shattered, I mean it. Loko n'wana wa mina a lova hi ti-27, ivile before loko a lova, ni vuye ni vulavula na sesi, ni ku sesi, ni kombela ku buti va tekeriwa phone if it is possible, 'cause ha va hlupha, ene loko hi va fowunela vo fana na hina hi nga va kumi, hi tlhe hi va worried a lot ngopfu. Ni hetelele mina a ni nga ha va fowuneli, a no fowunela sesi, ni twa ku va ri va njhani. So loko n'wana wa mina a lova, the first thing that I said ka sesi i ku ni kombela ku mi nga cupukeriwi, mi nga pfuki mi vurile ku mutsongi i lovile, 'cause I know ku buti a va ta va na pain leyi va nga ta ka va nga koti ku yi control ehenhla ka mbedo wa le xibedhlele. Leswi a va ta va kha va swi hleketa i ku I'm not there for my younger sister, 'cause a va ri kona just loko no za ni ku ni lumiwile hi nsuna, buti will rush and come ku ta rescue mina leswi ni nga lumiwa hi nsuna. Hi leswi ni vula ku buti was always there for me. Xin'wana na xin'wana lexi ni xi vulaka ni vavisekile, buti va ta tsutsuma va ta ni pfuna. So hi marito lamawani ni lava ku vula ku loko ni ku ni lahlekeriwile, ni lahlekeriwile. Loko ni ku va nga byeriwi timhaka ta ku n'wana wa mina i lovile, I never knew I was protecting him from the pain that he will never experience. A ni nga swi tivi ku pain ya ku loveriwa ka mina buti a va nga yi tivi ene a va nga yi experience. Loko i nga ni swi tivile, a ni ta va ni va byerile ku buti n'wana i fambile, mara na swi tiva ku mi n'wi kuma emahlweni. So sweswi loko ni tshame laha, loko ni fowuneriwa hi Sunday namadyambu, ni pfuke ni nga ri kahle, ni pfuka ni ri very weak, because it was the first week after I buried my daughter. Loko va ni fonela namadyambu va ni byela ku buti va lovile, ni twe ingaku the world should just crack, ni nghena ndzeni, because that is the end of me. But hi xa mundzuku ni pfuka ni ku Xikwembu u lulamile. Loko ku ri ku vanhu lava va vonana, then I know my daughter has somebody to take care of her wherever she is. Vana va buti wa mina, Nsuku, Ngalama, Khavisa na N'wayitelo, ma swi tiva ku na mi rhandza, and you know ku ni na room la ndzeni ka yindlu leyi. As we are speaking, na swimbalo swa mina swin'wana swi kona la ndzeni ka yindlu leyi. Ni ta ri mina ni ri hahani wa n'wina, ni fana na vahahani van'wana, hi ta ri mina hi kha hi mi rhandza swinene. A swi vuli nchumu ku buti ya va kona, ivi leswi ta nyanya sweswiwani hi ku buti ya va kona. Sesi Noma, ma swi tiva ku ni mi rhandza swinene. Sweswi a hi hanyisa swona loko buti va ri kona, swi ta tlhe swi yisa mahlweni. Loko ni nga ti laniwani, ni tala ngopfu ku ta laha mutini lowuwani. Loko ni nga ti laniwani, loko na heta n'hweti ni nga vonakangi, sesi Noma a va nghena endzeni ka hot water, 'cause a va vutisiwa ku kasi Makhadzi n'wi endle yini. Va ta ni fonela va ku yo tanani, hi ku mina se ni le ka mati yo hisa. Loko hi tshame na buti ku na ti-decisions to tala leti a va lava ku ti teka, ni ti vona ti nga tshamisekangi. Loko va ni byela ku va lava ku endla leswi, ni ku buti, no, we don't do this, young as I am. After nkarhi, loko se ni va nga swi endlangi, va ta vuya ka mina va ku, Yes, Makhadzi, ni pfune ngopfu. Loko a ni lo endla leswiya, i nge ku ta va ku humelele leswi. So ni tsakela ku buti va trustile judgment ya mina, va tlhe va trusta na swikhongelo swa mina, and na ha ta ya mahlweni ni mi khongelela. To the Manganyi clan, our big brother is resting. Sesi Irene, hi n'wina mi nga sala mi khome tomu mi ri n'wansati, mi titana a mi ti seketela hi ku tiva ku buti va kona. Loko hi ma yimayimisa hina vana vatsongo, mi ta ku mi ta hi potela ka buti. Sweswi ka ha ri hava loyi mi nga ta hi pota ka yena. You just have to stand on your own, sis. Mara leswi nga kona i ku a hi nge mi pandzisi nhloko, hi kona ku mi seketela as the head of this family. Ti-squabbles na tinyimpi tin'wana na tin'wana, vanhu va ka Mangani, a ti nge hi pfuni nchumu. I nkarhi wa hina wa ku khomana, hi va xilo xin'we, hi tikomba ku hina hi rixaka ra njhani. Ni nga vulavula swilo swo tala ngopfu hi but Benet na relationship ya mina na vona, mara hi mhaka ya ku nkarhi a wu hi pfumeleli, ni ta ku ka hinkwaswo leswi buti va nga vulavula, leswi mina na vona hi nga vulavula, na leswi ni nga swi twa va kha va swi vulavulela ndyangu wa vona, I will strive ku swi humelela. Ni ta yima ni swi pfumelela ku swi humelela, hi ku ni va twile va kha va vula ku va navelela leswi vana va vona. Vanhu lava tivaka but Benet va tiva, va vurile va Ompi laya, Ompi Xilenge, ku but Benet was a family man. But Benet, you cannot say anything hi n'wana wa vona, whether i wrongile kumbe i rightile, mhaka yi ku i n'wana wa but Benet. So in as much as but Benet a va rhandza vana va vona, vana va vona, leswi ni nga ta kombela ka vona, va ndlela masiku Khavisa na N'wayi, endlani leswi papa n'wina a va swi rhandza. Mi nga va nyumisi, mi nyumisa moya wa vona wu tlele. Na hina hi ta endla leswi a va swi rhandza, ene loko vo za va ku rhandza but Benet, whatever happens with you is right. N'wana wa mina te loko a heta xikolo this year, a va byela ku malume, xikolo xa mina xi herile. Va n'wi byela ku I'm going to be your first client. So na tshemba ku loko va te I'm going to be your first client, he was giving his blessings ku ka swin'wana na swin'wana leswi a nga ta va a kha a swi endla, vona va ta va va ri kona. So hi marito lamawani ni ri va ka Xilenge, find solace in the fact that buti a va rhandza Xikwembu and a va rhandza muti wa vona. A hi continueni hi khome legacy liya. Va ka Manganyi, a hi continueni hi khome legacy liya, hi rhandzana. Hi tele ngopfu, mhaka i ku situation a yi hi pfumeleli ku va laniwani. So hi marito lama ni ri it is well. Loko Xikwembu xi ta yes, who are we buti to say no? Thank you. Laha Yesu anga kona tilweni ra Tatana, hi kona kaya ra mina, laha xuvaka. Mina Sofi wa kona sweswi. But Benet hi Mother's Day a va sendela hahani message as their my mother. So ni rhandza ku hlaya message leswi a va swi sendisa xiswona, a va swi ndhundhuzisa xiswona hahani Rikotse ra ka Pangayo na Tsatsawani na Dixon. Happy Mother's Day. Me angava ndeme. I'm not so sure if I'm correct, but this is how it's written. Mhani va rirhandzu ro pfumala xihlawuhlawu. Mhani vo tinyiketela ku pfuna misava leyi hinkwayo ku nga ri na ku vuyeriwa. Mhani wa hina a nga sala a ri swakwe. Mhani wo yimela timhaka ta vana va yena hinkwavo handle ka xihlawuhlawu. A Joni mi vuya kona, a Durban mi vuya kona, a Eastern Cape kona ke. I mani a nga swi kotaka a nga na rirhandzu ro tano, a nga hakeriwi nchumu yo. Tiphineni hi siku leri ra n'wina namuntlha. Happy Mother's Day, mhani wa hina hinkwerhu. Lowu i meseji lowu Good Bennett a va sendela Hanani Sophie, mhani wa vona, mhanitsongo wa vona, hi leswi a va tirhisa xiswona. Inkomu. No, hi khensile ya amahlweni hi ndlela yo yaleyo. Hi swi twile hinkwaswo leswi va nga swi vulavula, hinkwaswo a swi yimela mfundhisi Xilenge. Hi ta ya hi teka item number 10 and 11. Vona va ta ta hi ku landzelelana. 10 i word by children, and then 11 word by neighbors, ku nga Mr Mabunda. Ta tlhela ni vuya endzhaku ka loko lavambirhi va ta va siyerisanile. Jesu kie na wa matho, Jesu kie na wa mafelelo, Alpha le Omega. Jesu, Jesu kie na wa mathomo, kie na wa mafelelo, Alpha le Omega. Ile mahlweni ka wena, Tatana wa hina, hi kombela tintswalo, hi ko ku khongela. Hi swi twile swirilo swa lava lovaka, va khongelela vona, Hosi va hanyise. Hi rhandza ku mi xeweta hi vito ra Yesu hinkwenu. Mina hi mina Nsuku Xilenge, firstborn ya Daddy. Ni va vitana Daddy vhele swa papa hina hi swi tivi since hikuva hina hi ku Daddy, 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 Daddy. Se a ni nge to vulavula swo tala ngopfu hi papa mina hi ku hinkwenu ma va tiva va ri munhu wa njhani. Mara vona Daddy hina a va hi rhandza, a va hi ndlela hinkwaswo. Ku hava papa wun'wana. Eish. Ta kombela ri fela hi tisa ni va emotional ngopfu. Pa mina ku ri munhu wo rilarila swinene loko va vulavula, especially se eish na sweswi a ni feel kahle kahle kahle. Ta kombela ku hetisa ka Daddy kumbe Kombela ku mi xeweta hinkwenu hi vito ra Jesu Kreste. Ke kgopela ho bolela ka Sepedi because ke emotional, nka se kgone ho bolela Setsonga. Daddy ke motho e leng hore first time nna ke tlhakana le Nsuku, ke nna makoti ka mo. O mpoditše a re ko gae ba ka mokgwa ko ratang ka ona, le wena ba tlo rata ka mokgwa ko ratang. And it's exactly ka mokgwa ke fitšeng ka gona ge ke fitlha ka mo. Ba nkamogetše together le mama le ngwai. O Skhwiza ne ba sego that day first time ke fitlha. And they made me welcome, they made me feel very welcome. And since that day ba mpoditše gore this is going to be my home. Hence I'm still here today. Every time re tlhakana le di-problems, the first person nna le Soko a tlhakana le di-problem ne ke mmotša gore daddy bona ba reng, mama, and then ke tseba gore based on what they are saying, then we can take a decision kaofela. Di-decision tse re di tseyang most of the time ke tša rena re le two, and then re include le bona because kaofela ra tseba gore daddy ba bolela ke advisor. He was our mentor as well. Even taba tša kereke be re tseba gore daddy ge ba le gona, we feel closer to God because every time they speak, they will always throw in the word of God. And ke kgopela go fetša gona mo ke. Mara nna on my behalf ke thabela gore ke kgonne go ba mo family-ing e leng gore ba tseba Modimo, and le nna ke a tseba gore ba nrata, ene le bana ba rena ba re rata. And ke kgopela gore le wena o tswele pele ka mokgo daddy ba o rutileng ka gona, le nna ka mokgo ba nrutileng ka gona, ke tla fela ke go gopotša gore re boelele mo tseleng ya bona. Mama, ke kgopela gore ka mokgwanano le rena re ratanang ka gona, re no tswela pele ka ona mokgwa o la, nka se change ka re aowa daddy a ba sa le go nna ke tseba so, ga ke tsebe so, ka re kaofela rena re mo tseleng e kaofela, le nkamogetše kaofela re le ka moka. Ge ke bona lena ke tlo no bona lena le mama le daddy e le motho o motee. Ke a leboga. Isitile sirilo salabalo akungele labona osi. Amen. Isitile sirilo salabalo akungele abona osi. Khanazama mara a swi olovangi. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Mina hi mina Ndalama, second born daughter ya Mr Xilenge. Ndalama buti, ni fambe ni ri wexe, ni famba na nuna wa mina Mr Velisibuhle buti. Hey, I'm told ni ta vulavula hi le ra ka mina ku va ni byela ku na buti Morris va le ka kereke ya ZCC na vona a va tela ku vula ku loko ni velekiwa, hey, papa va tsakise swin'wana, va ni byela ku a va huma Moria va kha va vuya hi transport. Va kha va kombisa ku hey, I have a baby girl. I've been blessed by a baby girl. Mara va tsake swinene. Se you can just imagine, he was at the peak of his life. He was around 32 years old. You know, swilo se a swi tikomba swi ya ku lungheni, va vurini se swi amukuseni a va kha va ti tshamela va ri wexe, va ri na muti wa vona ti-A. So for mina ni twa ku ri n'hweti ya kahle ngopfu February, n'hweti leyi nga va tisela ntsako. Of course na tin'hweti leti lavan'wana va nga velekiwa hi tona. Papa mina a va yi rhandza. Yes, sis. Papa mina a va hi rhandza vana va vona hinkwavo. Ni tsundzuka tin'hweti leti nga hundza ku ri na nkosi la Kremetart va ku n'wananga mina pain yo lovela hi n'wana a ni swi lavi ku yi experience ever in my life. So na khongela ku rhanga ku famba mina, ku nga fambi n'wana wa mina na ha ri kona la misaveni. And hi sweswi namuntlha swi humelerile. Papa mina sweswi ni nga vula ku a va hi rhandza hinkwenu. Ni pfumela ku a va hi rhandza ku ringana ku fana na papa un'wana na un'wana wa kahle. A va lava un'wana na un'wana a tshama a tsakile. A va lava un'wana na un'wana a ti tiva ku hi yena mani. A va ri na this sense of pride. Yo hina va ka Xilenge, we are born leaders. Hi vanhu va kahle, hi vanhu va rirhandzu, hi vanhu va ku rhandza vanhu. And he would go all out to show that. So leswi ni nga swi dyondza ka papa mina, xilo xo sungula i ku you must conquer your fears. You need to face your fears face to face. Papa mina va nga chavi nchumu. I'm so glad ku hi December ni kote ku vuya nyana ni tshama na vona masikunyana. Ni tsundzuka ku a ni fanekele ni ya a traffic department ni ya renewa license ya mina. A ni fanekele ni ya renewa license ya mina traffic department. Se loko hi fika hi kuma ku ri na layini yin'wana yo lehisa swin'wana, va ku mhani va ku wena ntukulu wa ka Xilenge a wu nge yi foli layini liya. Va nghena hi movha ya vona Ford Ranger. Ni swi vona ku vanhu va ma-security va le ku gwanyeni, va ku mani, va ku mina ni risk manager, risk compliance manager. Va vula marito man'wani ma le henhlanyana ku va bayizisanyana. Ivi himpela hi fika hi nghena, va ku a hi tshamenyana movheni, va fika lava vo pfula tiofisi hi tshamanyana. Ivi loko se hi tshamenyana va ku famba sanitizer laha. Ni ya ni ya sanitizer, loko ni ya ma-security ma ni tlherisa, ni ku date va ni tlherisa, va ku mani a hi fambi swin'we. Va ku ya wena a wu swi tivi ku na n'wi tiva munhu loyi a khomaka xitichi lexi, a wu swi tivi ku na n'wi tiva, wa swi tiva ku report leyi ni nga ta yi tsala laha yi ta ku endla ku na ho hlongoriwa. A swi hlwelangi, ni sanitizer wa mavoko. Loko hi hundza kwalano hi fika enyangweni, ni swi vona ku na le nyangweni va le ku gwanyeni, va ku mani, va ku boti a hi ri laha hina tolo, hina namuntlha mi lava ku hi tlhelela hi sukusela ndzhaku. Sweswiya ni va ni nghenile in less than an hour, ni hetile ku renewa license ya mina hi ku pfuna hi vona. Se swi ti komba ku i munhu loyi a nga chavi nchumu. Ni tsundzuka na sweswi before va lova a hi va bukeli trip tanihi vana va vona na mama, hi ku i khale mi kha mi tirha, mi sacrifice hinkwaswo mi nga na swona for hina, mi hi yisa swikolweni swa kahle, mi make sure ku hi va na vutomi bya kahle, hi ku hi mi bukela trip hi mi yisa Cape Town, all expenses paid, 7 days. Va tshama ka hotela ya kahle, va endleriwa na trip ya masiku hinkwawo ku namuntlha mi ya la, mundzuku mi ya ti-winelands. Ku na xinepe xin'wana va nga xi komba lahaya, a hi va bukeli ka 5-star restaurant, va langute lwandle va ri ku dyeni ka dinner, va fona va ku i swa ku hi yona ndhawu yaleyi nga hi bukela yona. Va ku e, va ku wa swi tiva ku matela hi mali muni. Loko mi nga ze mi relaxa na bill se yi hakeriwile. Se va tsakisa swin'wana, mara leswi ni lavaka ku swi vula laha i ku he conquered his fear. A va chava ku haha, mara he went ahead. Va ku vana va mina leswi va nga ni endlela swona swa kahle, I will brave it out. Va ze va haha va famba va fika kahle. Va ku hayi loko se mi tlhelela le Australia le, ni kombela ku mi ni tlhava ni tlela kunene, hi ku a ni nge survive. Se a ku ri munhu luya wo va zama ku to come against fear by all means. Xin'wana lexi ni nga xi dyondza hi leswi va nga swi vula, a ni nge swi hlayi in detail, ku daddy was a family man. A va rhandza ndyangu wa vona, a va rhandza maxaka ya vona, and a va nga chavi no fila gap. Loko va swi vona ku ku na kun'wana la ku nga pfuleka, a va nga chavi ku nghenelela va pfala. So I'm praying that also hina hi vana va vona Xikwembu, may God give us that grace ku ri hi kota na hina ku pfala ti-gap. Hi nga vi lava vo langutisa hi criticizer, mara a hi vi lava hi nghenelelaku hi tisa ku pfuna, hi tisa na ku antswa. Xin'wana lexi ni xi dyondzaka ka daddy is to celebrate any milestones no matter what size it is. A ni tivi ku swa twala na. Daddy a ku ri munhu loyi a rhandza ku celebrate. A ni kha ni vona na sweswi ni ku on Valentine. Valentine a yi nga ta hundza va nga xavelangi mama something. A va nga lavi ku twa hi mama, va kha va ku my darling wife, my wife with the English nose. A va va rhandza ngopfu mama. Se a va hamba hi ti-Valentine, a ni swi tiva ku ta va na khekhe rikulukumba. Na swi tiva ku na n'wayi can attest to that, ku ri a va tshama va xava khekhe ku komba ku portray rirhandzu ra vona ka mama ne le ka family ya hina. Even myself, vanhu van'wani loko va hamba va kuma ti-chocolate ka ti-boyfriends ti-high school, mina papa mina a va hamba va ni xavela hi voxe. I remember he would buy ti-Lindt, my Lindt liya ya kahle, chocolate liya kahle ka xithinani lexiya xa love, va ku hi leyi n'wana mina, happy Valentine's Day. So rirhandzu ni ri tive kwala kaya ka papa mina, rirhandzu ra mampela, rirhandzu lerinene. Se a ku ri munhu loyi papa mina a ri swona sweswo. Xin'wani xa vumune i ku daddy was not scared of crying it out. A va ku dyondzisa ku if you feel overwhelmed, cry it out. If it will bring healing, cry it out. Ni tsundzuka hi ti-Father's Day na ti-birthday ya vona, sweswi ku nga 8 March yi nga le kusuhani, a hi hamba hi va rhumela ti-video, hi va rhumela ti-message, va ku yi he ka mndina, ni vhele ni ti pfalela ofisini ya mina ni cema ni ri wexe. Ni swi vona ku ya himpela he was really somebody who was expressing his love, and that is one thing that I am proud of, that I knew that daddy loved me, daddy loves us as his children, and we also loved him, and he knew about it. A hi hamba hi va byela ku daddy ha mi rhandza. In fact, a ni kha ni vona na message lowu ni nga va rhumela, the last message on WhatsApp, I was saying that daddy, I love you and I will always love you. Ivi va khensa. So xo hetelela lexi ni nga xi dyondza ka vona, amongst many other things, is to hold on to our faith. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku in all things, in all circumstances, we need to give thanks. Se na sweswi ha khensa because we were able to experience daddy's best. Daddy went all out. A ku na lexi ni nga ta ku a va se tshama va hi endlela xona. Daddy went all out. He would take his last penny to make sure that we have everything that we need and want. Va swi tiva na mama, loko va xava xinkwa a va xava malofo ya ri 5, loko va xava ti-juice va xava ti ri 10. Swi tivutisa ku daddy kasi wa mi xava swilo swo tala so, va ku byela va ku hayi a ni lavi ku xota nchumu la ndlwini ya mina. Xin'wana na xin'wana xa kahle daddy a va swi kota ku hi endlela. So hi rhandza ku khensa for the life that we spent with him and all the good that he has done for us. And yes, our hearts are broken. A man with a heart of gold has left us, but we know his memories are dear to our heart. We know that God only takes the best, and we pray that may God give us the strength. A tiyisa na mama, a tiyisa na hina ndyangu hinkwawo. Mama, we know you are capable. We know ku hi ta kula kahle, hi ta ya mahlweni hi kula kahle, hi ta va hi kha hi famba swin'we ndlela leyi, hi ta va hi mi khome hi voko, hi ta va hi kha hi mi include ka swilo hinkwaswo. Swona, inkomu. Namshata hinkwenu. Amen. La vulavulaka i Khavisa Xilenge, n'wana wa Benet wa vu-3. Hey, swi tele man, swi tele swo swi vula hi daddy, and swo tala va swi vurini. So firstly, lexi a ni lava ku xi veka rivaleni i ku papa mina a va rhandza music, a va rhandza ku yimbelela. That's the reason why loko ni yima ni byela lava ku a va miyeli, ni lava ku yimbelela. Hi swi twile swirilo swa lava lovaka, a khongele. Daddy a ku ri munhu loyi a tshamaka hi encourage. Ni tshama ni vuya na report yi khe ku 35 maths. Daddy va ku, "Yes my girl, yes my girl, na swi tiva ku next time a yi davula." And that gave me the courage ya ku ya se na lwa ni ta kota ku tsakisa papa mina. There was nothing lexi a ni xi lava more than ku tsakisa papa mina. Daddy loko ni ri ka grade 4 va tshame na hina na n'wi hetela hansi va vona mina na xi laha Xichangani. Daddy a va hi vulavurisa xilungu from kwale hansi, a hi ta vulavula xilungu na mama hi na daddy, hi hlamula mama hi Xichangani, hi hlamula daddy hi xilungu, hi hlamula mama hi Xichangani. A swi tshamisa sweswo la kaya. Isitwele siri shala balobeke. Ene mina na daddy a hi ri vanhu lava va rhandza ti-picture, ni sure ku ma kha ma swi vona ka ti-screen ku why nga ku tele khavisa la. A hi rhandza ti-picture hi ri two. So and a ri na swo tala swo swi vula. Honestly, I was not ready. I know ku kwala nga ready for swilo swa situation ya so, but then ene xi nga tikisela ngopfu ku daddy va admitiwe hi birthday ya mina. I called mama, mama ra hela siku mi nga ni hoxelangi, only to find out. Jesu konyana ya ntate Modimo re rapele Morena. Oh Jesu konyana ya ntate Modimo re rapele Morena. Ai benyana maboko e batjha re rapele Morena. Hey re rapele Morena. Hey re rapele Morena. Hey re rapele Morena. Amen. Namsho hinkwenu hi vito la Yesu. Loyi Veli wa ka Buti mukon'wana wa la kaya. I won't say a lot as well because I will also be emotional. But if my father-in-law was here, he was gonna say, damn it. Damn it. This is something else, man. And we are saying that today, that rest in peace, Daddy. You have done a lot for us. You've taught us. He was always there 24/7, as my wife has always said. When we were overseas, we would call him and ask him for guidance. And, you know, he was so proud. He was very proud. He went all out. I remember when my wife was not feeling well, still at school, he literally drove here in a short space of time, and he was in Pretoria. He was always there without thinking twice. You know, he was a family man. He was a man of values, and he was such a good leader. That's one of the things I learned from him. And we are really grateful for his life that God has given us. And we are grateful for Mama as well, that Mama stays strong, and we are here as your children, and God is with us. Inkomo. Jesu konyana ya ntate Modimo re rapele Morena. Oh Jesu konyana ya ntate Modimo re rapele Morena. Oh Morena. Minjhani? La yimekela va hlwela n'wetelo Xilenge last born. Daddy every time loko ni ya exikolweni Good night. ku ni lava yini emaxopeni ivi ni ku a ni lavi nchumu ivi ni lava ni fositela ku xava something. Every time loko la ku ya kun'wana a va hamba va endla nkarhi kumbe transport yo vona ku wa fika la i yaku kona. A va rhandza ku tshama n'wana na n'wana vanghana va wena ku hlangana na wena a va hamba ku vulavula hi English hambi n'wana na n'wana hambi va nga ku tiva vana a va rhamba ku vulavula hi English. Hayi no hi khensile I think hi ta helela kwala eish. The more hi va emotional swinene like they said ku papa hina a va ri legend xem a ni la ku mi hembela a hi zangi hina hi nga experience rirhandzu ro any brutal rirhandzu a ka papa hina va tshama va ri ku smileni va tshama va ri ku tsakeni xin'wana na xin'wana lexi n'wana vona xi lava a va n'wi ndlela regardless ku i mani a va nga choose loko date nga fonelangi 2 days a va ta ku fonela hi wexe va ku kasi hina hi hleketa nga ri kumbe a wa ha ri ku hefemuleni kwale joni ku humelela yini hi wena kambe in short papa hina xem hi ta va misa a hi va rhandza hinkwenu va hi lahlekele hi golidi sweswi a nga vula sesi kambe hi ta ku yini ku tiva hosi hinkwaswo I believe ku swi ta lungha hi ta va hi ri strong. So as I was going through my phone, ni vone message lowu daddy va nga ni sendela hi December va ku Khavi va hlayela mama message lowu. A va ku good morning my angel. During your birth month and Christmas day, I just want to thank our Almighty Lord to have given me a powerful, beautiful, humble and caring wife who committed herself in a marriage since day one till today. A woman of substance who knows what she is living for. God, I will never make another woman another day like herself. Beautiful kids whom we are blessed with and humble in-laws who have added the number in our family of our kids with good loving heart. Yo, he even emphasized, va ku yo mama we nkata mina. Shu, tintswalo leti nga ta tintswalo letikulu so I still want to ensure you that no storm will divide our family or our love. I want to assure you that all suffering will soon be history in our house. I know that age is calling and ku rivala ku na ku hela matimba. Ku rivala ku na ku hela mbilu is going to be the business of the day. Let's be calm. This is just a process, it will pass. Ebe va ku, I still want to thank you how you manage our family as well as our kids and pray heavily for our kids to obtain what is on their top list demand. God has never failed us. I still want you to know that you will be forever in my heart, and I will only and my forever in my heart and my only wife who comes from God. You will soon be adding another years in a few days, so enjoy. Let's enjoy this moment as it will never be repeated. Enjoy your Christmas, darling. Enjoy your holiday, my angel, and enjoy your birthday when it comes. And enjoy the presence of your family in your life. All kids love you. Don't forget that your hubby loves you. Stay blessed, Nkatami. Yeah, a good message lowu va nga ni sendela daddy va ku ni hlayela mama hi Christmas and for birthday ya vona. So I thought it would be the last reminder of his text on my WhatsApp. Inkomu. Henhla moya oyingcwele henhla moya oyingcwele oza moya oyingcwele henhla moya oyingcwele henhla moya. Na mi xewetuli hi xiyimo hi ku caca nkarhi wa ku hi ku makhelwani leswi a nga hi khomisa swona swi lehini ene loko brand director a vula la u te hi caca nkarhi. Mina hi mina Moses Mabunda. Loko ni fika lani ni fike ni kuma Mr Xilenge ene loko mi swi tiva hinkwenu ku loko i ta i ti humela eswitandini u andza ku chava lava i nga va kuma va ri koho loko i pfuka i ya switandini. Mr Xilenge i munhu wo sungula ku ta ku he makhi minjhani no ni ku a hi pfukile ivi hi tivisana ku hi vona mani va ka mani. I munhu wo sungula emutini wa mina loyi hi nga sungula ku tivana hi vhakelana. A ku na munhu evuton'wini bya mina a ri makhelwani ku fana na Mr Xilenge. Mr Xilenge ma va tiva hinkwenu i munhu wo olova swinene. Leswi va nga olovisa swona hambi mina ni ri makhelwani na vona a ni pfa ni chava ku olova loko a swi tala ngopfu a ku hanyeni. Ni hleketa hi nga na xipandzamananga a kaya ku ri na n'wana loyi a fanele exikolweni a layela. Mr Xilenge u ta va twa va ku he maki a ni movha hi lowu na a tin'wana ni n'wi heleketa xikolweni ivi va n'wi heleketa exikolweni va tlhela va n'wi teka until a za a kota ku ti fambela yexe va sukuma n'wi tiva a kaya. Mr Xilenge leswi a va ri xiswoho a ni tshembi hakanyingi loko munhu ku ri na nkama wo fana na lowu hi andza ku vula leswi ku nga ri xiswona. Loko ni yingisele lava a va yima laya a va vula leswi Mr Xilenge va nga xiswona. Mr Xilenge i munhu wa ku ti fanela a ri yexe hi ku ya hi leswi ni nga swi langutisi. Ivi endzhaku ka sweswo Mr Xilenge ni va byele hi nsati loko a vabyana a admitiwa a Mediclinic a namba ni ya Mediclinic minkarhi hinkwayo and a va swi tiva ku na ya Mediclinic. Muti wa voho mhani Xilenge a ndzi se ni ri nexe na jaha a ri kombele jaha rin'wanyana ku ri fanekele ri ta tshama laha kaya ku ri ta kota ku hlaya tibuku. Mi nge tshembi leswi ni nga swi vulaka mara mi ta tshemba hi ku na ma swi tiva ku i vanhu vo tshembeka lava ni vulavulaka hi vona. A va tisa vuswa mhani Xilenge madyambu ya n'wana ya n'wanyana u tshame nkama wo leha nsati a ri Mediclinic. Ni pfa ni ti vutisa ni ku bya Mr bya mhani Xilenge byi nandzika ku tlula bya nsati wa mina why a nga tshami 3 months nyana ni ta hamba ni dya lebya bya mhani Xilenge hi ku a byi va byi ri kahle mara ku vulavula ntiyiso ku tlula bya laha kaya. Se siku rin'wanyani mhani Xilenge va nga ri kona ku ri na kokwani kaya kwala kaya mana Xilenge no twa Makhe a vitana Makhe he Makhe ni ku Makhe va ku hi ke va ku mhani ni ku va kona ni vita nsati ni ku va ku lava i ba Xilenge va ya va ku hey a hi n'wi tshena hi fambeni va famba kasi ku kumeka ku kokwana va la ku nghenisiwa xiyindlwanini ene mhani Xilenge va kona. Ivi loko va vuya ni ku swi veni a ni hlamusela va ka ni hlamusela mi ta kota ku swi vona ku hina va makhelwani a hi ri na munhu wa mbilu ya kahle ku a nga rhangi a fika a kombela ku ni va kona na i swi teka ku i part ya muti wa ka Mabunda hina Mabunda hi part wa muti wa ka Xilenge hikuva leswi va swi endlisa swona. Se hina va hi ri va makhelwani hi twa hi lahlekeriwile swinene hi munhu loyi wo olova leswi a nga olovisa a va olovise swona. Ni hleketa loko hi karhi hi ku ha ti pfuxapfuxa ku ha aka kwala sani va tiva Mr Xilenge ku hela misava se le kaya va a mi xavangi misava ni ri ho yi koho misava yi kwini ku liya ma yi vona leyi nga pakiwa laha a ku pakiwe misava laha ka movha laha ku pakiwe misava tani ku hina yo misava hi liya. Se ni byela vatirhi ni famba teka misava liya mi a ni mi ri yi herini mi aka hi yona va ku hayi famba ni ma teka. Loko va teka va karhi va aka ni fonela i Maki ni ku he Maki ni tirhi ko he Maki a ni iya kwala kaya na ze swi lava mvula mani a ni yi xaveriwe ku yi ta tirha va swi twa ku olova ka munhu yolowo fana na loyi ku yi xaveriwe ku yi swi ta tirha a yi tirhi Maki. Siku rin'wana hi karhi hi lava hi lava ku hi karhi hi endla swin'wanyani hi fanekele hi kuma baki ya ku teka swin'wanyana yo vona baki yin'wana yi sorry yo vona baki yin'wana yi nghena hi ku makhani hi na baki la kaya na. Hi na baki la kaya, mina loko ni pfuka ni ya entirhweni yo hluphanyana hi ku start. Ni ta pfuka ni yi starta, ni teka mintirho. Oh, mi nga zi mi hakela mali mani, baki yi kona la kaya. Satan mi xi tivaka na xona xi na matimba. Ivi nampundzu a nga ti mintirho, loko a nga ti na mintirho va suka va famba va ya Xilenge. Se ni ya va fonela va ri kule, ene movha liya ku yi starta yi tiva hi va ya Xilenge. Va ku he Makheni ni le kwihi? So ni boheka ku ya ka makhi wan'wanyana ni ya lomba baki, ni rhwaletela swilo leswiya. Eish, a ni pfuxe xilondza xa ba Xilenge. I ba Xilenge va ta na mhani, va ku he Makhi, loko ku ri ku ni endle xihoxo ni kombela ku mi ni byela, ni ta kombela ku rivaleriwa, hikuva vuxaka lebyi vavasati lava va nga na byona a ndzi ni lava ku hina byi hambana hi mhaka ya hina. Ni byeleni he Makhi, munhu olova va vurisa, ni byeleni ni endle yini? Ni ku yini he Makhi? Yi ku ni vone baki yi ta rhwala swilo swa ku fanele ku rhwale baki ya why Makhi? Se ni sungula ku yi hlamusela, ni ku reason ya kona hi leyi, a ku ri na mitirhi n'wehe ene mitirhi na na mi le kule, ene makhiya ya kona mi vuri munhu ya kona, ene yi fanekele yi starta hi n'wena. Oh, loko ku ri sweswo a yi olove ngopfu. Loko ku ri sweswo n'we a swi na mhaka Makhi, vutomi byi ya mahlweni. Xo hetisela xi ni lava ku vula xona, mina va Xilenge ni vula ro sungula ku impela va rhandza muti wa vona. Leswi ni lavaka ku swi vula, muti wa vona loko a wu ri kona va ta va a va ri ku swi voneni, mara a va nga tshembi ku na mina swi vona. Siku u humese movha wa yena wa BM a fika paka laha. Loko paka laha ku ta Makhi va mbale Bermuda va sungula ku hlantswa, ku karhi ku ba risimu wa ri tiva nsuku, ku karhi ku ba risimu va ku hlantswa, va karhi va jika va jika va cina va ku hlantswa. Ivi loko va sungula ku tata pholichi ku ta mhani va cina. Siku a ta a fika va teka ti-picture va cina va cina. Hi lexi ni nga ta tshama hi ri vamakhelwani hi va hleketa hi xona, na ku khensa ku vamakhelwani a hi nga ta yima hinkwenu, a ku boheka ku fanele ku yima munhu wun'we. Leswi va ri xiswona va Xilenge a ka Mabunda va xiswoho ka vamakhelwani hinkwawo, kambe a hi nga ta swi kota hi yima xikan'we hinkwenu. Lo va na nkateko ku komberiwa mina ku yima, hi lahlekeriwini. Se xo hetisela nsuku wa swi tiva wehe, loko i driver a no ku yimisela voko kunene, sweswi ni nge ku yimiseli voko hi we Makhi. Ni ta va munhu wo sungula loko i endzhaku ka leswi nga humelela u ta a ni ta ni fika ni yima laha, loko ni ku vona hi xewetani, minjhani Makhi, pfukeni hi gqavelana switori hi hlekelela. Me ni nge lavi wena u rhanga u ta, me ni ta rhanga u ni ta. Mhani Xilenge na swi tiva ku n'we mi strong, na swi tiva muti wa mina mi wu rhandza njhani, na swi tiva ku na muti wa mina wu mi rhandza njhani. Ku nga vi swona leswi swi nga ta hi hambanisa, o tiya hi ya mahlweni hi amukela leswi hi nga ta va hi nga ha swi cinci, hi nga hleketi hi swona ku swi ta swi vavisa hina hi hanyaka, kambe o amukela ku swi endlekile, vutomi hi ya mahlweni. Inkomu. No, hi khensile. Ma twa loko ni karhi ni sanitizer lawani, va dokodela ni va ni karhi ni swi endla ni kha ni chava ku hambi ni va ni ri ku endleni ka swona kumbe kanjhani, ni a ni yo kuma training yona ya kahle. Xin'wana lexi a ni lave ku xi remarka after ni ta va ni yingisele va doctor loko va karhi va vulavula, a no swi teka ku mo tiva ku hi tshungula ntsena, mara ku vulavula swa ku khutaza na ku chavelela a ni nge se tshama ni swi twa mi swi endla. Loko ku ri Doctor Nyari vona a ni twangi va khumba na swin'we swa hala ka profession ya vona, vo lo vulavula njhe tanihi munhu. So ni dyondze swo tala namuntlha, Doctor Dombo, Doctor Nyari eka n'wina. No tshemba ku na lavan'wani hi ta va hi dyondzile swo tala eka n'wina. Sweswiwani ni hoxe item between 11 and 12. Item ya kona ya va nambara ku fana na letin'wani eka ti-program ta n'wina, yi tsariwe xitsalo xo basa ka phepha rero ro basa mi nga ri khoma ku kwalano. Hi ya kuma tribute song to Rev Xilenge, hi lava va hi chayelaka lahaya. I nkarhi wa n'wina muchayi. In 1959, Elias na Violet va veleka n'wana lowo saseka swinene wa mfana, va n'wi thya vito va ku hi yena Bennett Thembe. Bennett, we love you and wanna miss you. Fare thee well, goodbye. We'll never forget that you lived for 62 years. In these 62 years, there have been so many people around you. Some of these people today, va tivula leswaku hi vona dokodela Dombo, va nge a ni ri family doctor ya la mutini. Vana va la mutini hinkwavo ni va tiva hi mavito. In timhaka ta COVID-19 hi tona u ni allocatela yindlu leyi ni tshamaka eka yona sweswi. You were a good friend and a brother. I remember your smile. Fare thee well, goodbye. Ngithule va family loko va ta va ku la ndyangu lowu a ku ri na mintlawa yo hambanahambana. Va Dospan a va rhandza swilo swinene, va Mahlaza a va nga twanani na xikolo, a va rhandza ku rima na tin'anga. Va Makasela ku hlaya i ku xurha. Ompijo va swi kotile ku hlanganisa mindyangu leyi. Bennett a wu yimela mindyangu, a wu tshama u ri eka vote of thanks. A hi hleka hi xewetana hi Xivenda. A wu famba na nsati wa wena hinkwako. You were a family man. Mina a swi ni tsandza. Wed by the in-laws va ku a hi ku rhandza, hi ku rhandzela mintirho ya wena leyo saseka. Va ka Nyari va lahlekeriwile. A wu hi pfuna hi mihleketo na hi mavoko. Leswi u nga swi sungula hinkwaswo, maxaka, vanghana na vandyangu, a hi swi hetiseni. I heard your siblings va ku lembe leri a ri vangi lembe ra kahle. A wu ni rhandza swinene, u rhandza na papa. A wu ri kopi ya papa. Swa tithekisi u nghenile hi ku papa va ri ndzeni ka swona. A hi rhandzana swinene. Boti Ben a mi ri bandi na buruku na nsati wa n'wina na n'wayitela. Maxaka a hi khomaneni. Fare thee well, brother, goodbye. Boti lonkulu, the last time we spoke, it was when you promised to come and assist me with my daughter who was very sick by then. You were always there for me. Yes, I'm shattered. Sisi Irene, khomani matomu, famba kahle boti hi ta ku tsundzuka. Ni twile mhani loko va ta as a parent. A wu ni sendela ti-message on Mother's Day. A wu nga ri na xihlawuhlawu. Ina, mi ni fambiseni matiko layo tala. Famba kahle hi ta ku tsundzuka. Ndi Twile vaakelani va wena loko va ta va ku ni ku kume u ri kwala, hi xewetana, hi tivana, hi vhakelana. A wu famba na n'wana wa mina xikolweni, u tlhela u vuya na yena. Nsati wa mina u vabyile swinene, kutani mhani Xilenge va ni swekela vuswa lebyo nandziha swinene. A wu olovile swinene makhelwani, ina hi ta ku tsundzuka, hi lahlekeriwile hakunene. Fare thee well, goodbye. Wanna miss you, wanna miss you. He was the cream of the family. He was the rose of the family. Daddy, u hi velekile, u hi kurisile, a wu hi tsonanga rirhandzu ra vutatana, ina hi tiphinile hi rona. Daddy, we will miss you. A wu hi rhandza, a wu hi endlela hinkwaswo. Nna ke makoti, o nkgamogetse ha ke fihla mo. You are our advisor, you are a mentor. Ke thabela ho ba family e ratang Modimo. Tsamaya habotse, Daddy, I will miss you. Fare thee well, fare thee well. Mina ni second born daughter ya Mr. Xilenge. Loko ni velekiwa a wu huma Moria, a wu tsake swinene u ku ni na n'wana wa nhwanyana, a wu hi rhandza. Ina, u vurile u ku a ni nga tsakeli ku fambela hi n'wana na wun'we, swi ta ni tikela ngopfu. You had a sense of pride. A wu vulavula hi the Xilenges always, that they are leaders. You taught me to conquer my fears. Hi ku organize le trip yo ya Cape Town na mhani, mi tiphinile. A wu rhandza family ya wena na maxaka. You celebrated every milestone. You could say, Mom, she's got a sharp nose. You were not afraid to cry it out. A man with a heart of gold has left us. Fare thee well. Daddy, a wu rhandza music, a wu hi encourage swinene. Nkarhi wun'wana ni kume 35%. You said, yes, my girl, you will make it. A hi vulavula hi xilungu loko hi ri la kaya, a wu rhandza the pictures. Fare thee well, Daddy, fare thee well. If you were you, you would say, damn it. This is something else. You may owe to us family men. You are a family man, man of values. I would wish Shella good luck. Minkarhi leyo tala. Fare thee well, Daddy. A wu make sure leswaku loko ni famba ni kuma transport. My sweetheart, my darling, mina na wena hi hlanganisiwile hi rirhandzu, ri endleke leswaku hi endla ndyangu lowo saseka wa kahle. Namuntlha hi na vana va 5. You were so good to me. You gave me all. Xavisa sagwadi na n'wayitela se ha ku chucha hi ri famba etlela hi ku rhula n'wana Elias na Violet wa xilenge xa mfinyana ntukulu wa mafemani wa tospani xilenge tochwayo xilenge tochwayo. May your soul, may your soul, may your soul, may your soul, may your soul rest in peace. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. A khensa swinene, a khensa swinene. Loko munhu u lava ku ta swi hlavelela a swi tlhokovetsela u ta va lava ku onha mi swi summarizile hinkwaswo ka swona. Hi ya ka item number 12 hi ku ya vitana lava nga ta yimela kereke ya Zion Christian Church ku nga tatana Philemon Xiringani. Tatana Philemon Xiringani, tshunelani mi ta yimela kereke. Tsavale we mukutsuri wanga wa switiva ya konya kanjhani tsavale we mukutsuri wanga wa switiva ai kuna mavoko nyana tsavale we mukutsuri wanga wa switiva ya konya kanjhani kavano we mukutsuri wanga wa switiva ya pela kanjhani. A ni lavi ku sungula hi risimu ro karhi se mi ni chavise ngopfu. Ni vhe ni swi twisisa ku loko no ringeta ni ta dyoha, mara mo ni ringeta ni kombela mi ni tlangela yona mi ni nyika beat. So mo ni mi leta tate hakisa sipila hulelele haila Yesu unthuse ke tsebe ulukile seo nkadimileng sona dimile haure ke se liteng ke tla leka ulukile ni khensile eka mufambisi wa ntirho eka vafundhisi hinkwavo lava nga kona haleno va dokodela va Xilenge va Manganyi va Nyari na van'wan'wan'wa hinkwako lomu ni nga famba hi kona ku rila ka Xikwembu a ku ve na hina. Mina hi mina Philemon Xiringani ni nyikiwe ntirho wun'wanyana wukulukumba ngopfu wa ku yimela kereke ya ZCC hi nawu. Loko swilo a swi famba kahle ku nga ri na swiyimo leswi hi nga ka swona a ku fanele ku te ku ta yima chairman ya kereke ya ZCC ku nga mfundhisi Mahlale, kambe hikwalaho ka swiyimo leswi hi nga ka swona a va kotanga ku fikelela, kambe va ni rhumile leswaku ni ta vulavulela X2 a hi vitanana ku ri hina va X2 na mfundhisi Xilenge hi mhaka ku vona i Xilenge mina ni Xiringani mo mi tiva ku metse mi ta swi tiva. A hi vitananisa sweswo ku rila ka Xikwembu ku ve na hina. Hey, ku vulavulela a perfectionist swi difficult ngopfu. For once loko siku ri ku vulavuleni a no twa nga ku vulavula vona voice yeleyo ina man ya mi chaviseki. I ri yini na? I xithu. No ringeta ku tiyisa swa tika. Ni imagine meeting wa hina wo sungula lowu hi nga ta va na wona mfundhisi Xilenge va nga ri kona. Swi ta tika ngopfu. Mfundhisi Xilenge ekerekeni ya ZCC hi yi vitana Gianen District. Gianen District ya kona hi katsa Malamulele, hi katsa Giyani, hi katsa na Hlanganani. Hi rhangele ti-branch 146 wa ti-branches. Mfundhisi Xilenge a ku ri vice secretary, position yikulukumba ngopfu ekerekeni ya ZCC. Mfundhisi Xilenge a Moria a va ri ka komiti yin'wana a yi vuriwa booking. Loko tibazi hinkwato ti fambini misava leyi hinkwayo ti ya Moria, va Mister Xilenge hi vona va endla ti-recon, a va reconcile timali hinkwato leti nga ta va ti tile Moria. I want you to understand the gap leyi va nga yi sukela ekerekeni ya ZCC. Hence ni te swa tika, swa hi tikela, kambe hi hina va mani hi nga ta khwesina Xikwembu. Loko Xikwembu xi ku yes, ku hava la nga ta ku no. Mfundhisi Xilenge, mi tsutsumile riendzo ra n'wina, mintirho ya n'wina hi yi vonile. A Xikwembu xi mi rhangela, xi mi sirhelela, na ndyangu wa n'wina wu sala wu hlayisekile. Mhani Xilenge, role yaliya ya n'wina le ka Sunday School, no tshemba leswaku ri ya ha ta sala hi ya mahlweni. Xikwembu a xi mi nyiki matimba lawa xi nga ringeta, xi nga nyika mina sweswi ku va ni ta kota ku yima ni vulavulela nhenha leyi ni ri ntsongo ni ta. Hi marito lamawani, va Xilenge na van'wa Xilenge na vana va mfundhisi Xilenge, Xikwembu a xi mi siyangi mi ri n'wexe. Xikwembu xi ta va na n'wina hi minkarhi hinkwayo. Hinkwaswo leswi mi nga suka mi va promisini papa, hi ku khinsama mi khongela, Xikwembu xi ta xi ha ta mi nyika swona. Ni kombela leswaku ri mi sala mi sarisa leswi papa va mi tivisa mi ri xiswona. Hi marito lama mufambisi wa ntirho, ni kombela ku mi tshama hansi, ni khensile. Inkomu. Alimbudza tshepo ya ka ke tla re ke Jesu, ke lapetse, o mongaka, aye ke aye so lere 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 ke bone hoye, ke bone phumulo, thabo yini homore haina phetoho, kanakanyo re la botle ka tsatsa ke matla, ka tsira, lwa ke ntho tsohle kaofela ke matla, kganti Jesu, honango ke le la jwalo, hampitsare tloho, o tloho na ho fole matsalo, jwale. Sweswiwani hi ya kuma rito ra Xikwembu kusuka eka mufundhisi Phineas Chaka. Mufundhisi Phineas Chaka, tanani mi ta hi nyika rito ra Xikwembu. Eka mufambisi wa ntirho wa namuntlha, Kokwani Maswanganyi, tatana makwerhu Xiringane, eka va ndyangu wa ka Xilenge, maxaka ni vanghana, abakhozi va kwa Bhuti, va Maseve, va la mutini, maxaka hi ku hambanana ni vanghana, vaakelani, vafundhisi n'wina mi nga kona hi ku hambana ka vupfumeri bya hina, hambi va ri DJ lahaya, na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste, a hi nge amen. I rito ro ta na Yesu Kreste leriya ra ku rhula ku ve na n'wina, a hi xitayele xa kereke ya ZCC. Loko Yesu Kreste a ha ku pfuka ku feni, ku ve kona a nga kuma vadyondzisiwa va yena lava tumbele kona, a va a ku ka vona ku rhula a ku ve na n'wina. Swi bihile swilo, a hi nge amen. Na mina ni pfumeleleni ni ku xiyimo xa ha te tano, xa ha hi tikela ni ku ka n'wina ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Mufambisi wa ntirho, xigubu hambi xo cina njhani xi wina, xi tlhomiwa tinsiva, loko xi nga tiviwi ku xi huma kwini a swi tsakisi. Mina hi mina mufundhisi Chaka Phineas Chaka i vito, ku tanihi Xilenge ku nga vito, hambi hi swona wena. Ya, loko i nga tirhi hi ta ze ku duma le ka n'wina, ku ta ka mhani N'wabeni kumbe ka mhani N'wa Xitlhangoma, hikuva wa wu tirhi nchumu. Se n'wana na un'wana a nchangana, a ku wa ka Baloyi, a ku mina ngigwaza njengoshaka wakwaZulu, ngingushakanyana, a ti vuya hi tlhari n'wanuna lowu. Ivi se va n'wi thya vito. Na namuntlha va Jomo va tele, mara Jomo i wun'we Ephraim, a hi swona? Se na hina hi va Chaka hi xivongo, i mhaka ya ku tirha. Ka n'wanuna lowu se hi kuma vito, hi va Chaka namuntlha mapasini, mara ni Baloyi ni Baloyi, a hi nge amen. Mina la kerekeni mfundhisi Xilenge va le ka huvo leyikulu leyi nga tshama la nhlani wa mina, mina ni huvo leyitsongo va ri i huvo ya majaha na tintombi ya ZCC ya district, va vurile ku district ya kona i hlangana na Giya na Malamulele. Mina le ka district ni mutshami wa xitulu, ni rhumiwe hi huvo leyikulu, leyikulu ni vula ya lavakulu ma lavambirhi lava. Va nga ni rhuma ku ni ta haleno hi ta tirha ntirho wa Xikwembu. Va ku heleketa mufundhisi, jaha ra mukhukhu, xidyondzeki endlwini yo hetelela, ku rhula ka Hosi ku xikarhi. Ni kombela ku hi va swin'we eka rito ra Xikwembu leri ni nga ta ri hlaya la. Ni kombela ku vana va makwerhu, vana va mufundhisi na mhani, ni kombela mi yingisela. Va Xilenge na va ka Xilenge, a hi sunguleni swin'we ebukwini ya Tihosi to Sungula, Tihosi ta Vumbirhi chapter 4. Nhlokomhaka yi ri ta Elisha loko a andzisa mafurha. Kutani wansati exikarhi ka vavasati va vana va vaprofeta a huwelela eka Elisha a ku, nandza wa wena la ngi a ri nuna wa mina u file. Wa swi tiva leswaku a ri munhu la chavaka Yehovha, kambe loyi a n'wi lombeke u tile ku teka vana va mina vambirhi a ta va endla makhumbi ya yena. Elisha a ku ka yena, ndzi nga ku pfuna ha yini ke? Ni byele lexi u nga na xona ekaya. Yena a hlamula a ku, nandza wa wena a nga na nchumu endlwini loko xi nga ri ximbitana xa mafurha. Kutani Elisha a ku, famba u ya lomba timbita emutini eka hinkwavo lava akeke na wena, timbita leti nga riki na nchumu ti ri leto tala. Kutaku loko u nghenile u ti pfalela endlwini ni vana va wena, u chela etimbiteni hinkwato leti, va ya veka leti teleke. Kutani wansati a suka a famba a ya ti pfalela endlwini ni vana va yena, vona a va n'wi tisela timbita, yena a chela. Kuteloko timbita ti tatiwile, a ku eka n'wana wa yena, ni tisela mbita yin'wana. Kambe yena a ku, a ka ha ri na mbita. Kutani mafurha ma yima. Kava loko a suka a ya tivisa munhu wa Xikwembu, yena a ku, famba u ya xavisa mafurha, u riha nandzu wa wena, kutani hi leswi saleke u ta hanya, wena ni vana va wena. A hi nge amen. Buku yo koma swinene, nhlokomhaka ya kona yi ri ta Solomoni loko a kombela vutlhari. Se i ya n'wina vana va kona, leyi ya ni hlayela mhani. Twanani verse yitsongo swinene, verse 9 ku fika verse 10. Yi ri loko swi ri tano, verse 9, loko swi ri tano, nyika nandza wa wena mbilu ya ku tiva ku avanyisa tiko ra wena ni ku hlawula leswo saseka eka leswo biha. Hikuva i mani la nga tivaka ku avanyisa tiko leri teleke leronghasi leri nga ra wena? Rito leri ri tsakisa hosi, hikuva Solomoni a komberile swona. A hi nge amen. Loko ni nga se heta ni ta mi nyika timbuva n'wina va ndyangu wa ka Xilenge hi lero hetelela. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Xiyimo lexi hi nga hlangana xona namuntlha mhani Xilenge a xo sungula ene a xi helelangi la, xa ku suka ka tatana wa ndyangu endyangwini wa yena. Mhani van'wani kwala Bibeleni mi ni twa kahle, a ni ri wansati wun'wana. Leswi loko munhu a vulavula vavasati, vavasati i vavasati va wena i nga ta ku vavasati ve ri va manana, a ni ri vavasati wa tikerekeni a ni ti ya ZCC a ni a ni vuli kona, mara kwala Mzansi Africa vavasati, vavasati mhani van'wana me ni nga vuli ku wasati hikuva a nga ringani na nsati wa mina loyi nga la Bibeleni. Mhani van'wana va lovela hi nuna wa vona, kasi evuton'wini bya vona bava yi ka ya lomba mali aka lowo lombisa timali na kwala tikweni. Va machonisiwa va namuntlha na le Bibeleni a va ri kona, hayi va ri kona, va kona kwala Bibeleni, va kona ene va ri kona khale. I ya lomba mali bava wa muti ku ta pfuna swa ndyangu wa yena. Loko bava yi ya lova lowa la Bibeleni ku kumeka xikweleti a nga si hakela mukhalabye, n'wa timali kumbe luya wo lombisa wa machonisi a fika a teka vana va majaha la ka mhani a tshama na vona, hikuva mhani va pfumala mali yo hakela. I xiphiqo lexi mhani lava a va langutene na xona. A hi nge amen. Mhani lava hi loko va tihleketa. Mhani Xilenge ni kombela mi tihleketa. Mhani lava va tihleketa, ni pfumela ku va ka vona a va ri kona, va ka masipala kumbe va ri kona, maxaka va ri kona, mara va nga ha yi ka valava va kuma ntsena ku na ha ya ka munhu wa Xikwembu, na ha ya aka munhu wa Xikwembu a na ni byeli maseve ni ya hi nexe. Va ya fika ka Elisha, ene Elisha loyi a va n'wi tiva loko nuna wa va lovile ni a va n'wi tiva. Na n'wina Siyoni a mi yi tivi namuntlha, mi yi tiva na ba Xilenge mfundhisi wa hina va ha ri kona. Va fika va tivulela ntiyiso. Ku na van'wana loko hi tivulela munhu loko o jikajika ndhawu ha mina mbilu ya mina yi tshama yi vava, mbilu ya mina yi tshika ku vula ku i holovisa hi nsati hi ku ya nampundzu. Ena va ta vule swona. Ha mina nsati wa mina a yi tshamisana kahle, mbilu ya mina yi tshama hey u no za ni kwata a swi holi, a swi holi ka u tshiki ku choveriwa hi nsati wa wena hi mikhwa. Mhani va ri wa swi tiva ku nuna wa mina loyi a ri nanga wa wena wa n'wi tiva ku a chava Xikwembu, u file. Va va hete ku vulavula ene va vulavula ntiyiso. Munhu wa Xikwembu Elisha a ku, xana u na yini kaya ka wena? Ni byeli. Mhani va ku mina na ndhawu a ni va na nchumu kaya, no va na ximbitaninyana xa mafurha, xikhudzanyana, xikhudzanyana va vula ximbitana. Bava loyi hi ku a nga ri munhu ntsena, a ri munhu wa Xikwembu, a humesa xileriso hi nomo, a nchatayelo, a khupha indhayelo. Ku na van'wana a mi khomeki kahle hi titayelo, a ni tivi ku swi ni twisa na vusiwana. A ni te n'wina mi nga la, mara kwa ku wa tlhaveka ni vula wena. Ma khumbeka hi loko he hi kuma tidayelo kerekeni ya Siyoni. Hey, shem, na mi twela. Tayelo a yi sungulanga kereke ya ZCC, hambi Yesu Kreste a hanya hi titayelo. Hi laha Elisha a humesa tayelo, u humesa xileriso, u ncha tayelo mun'wana Modimo. A ku tlhelela kaya ka wena, i ya nghena ka lava nga akelana na vona, ka va makhelwani, i lomba timbita leto tala, i nghena ndlwini ya tona na vana va wena. Va le ka xiphiri ya xiphiri xi sungule namuntlha kereke ya Siyoni, ene ha to xi petsa hambi wa kwata hambi wa kwati xa wena xexo. A nghena ndlwini, vana va mfundhisi, ni kombela ni twa kahle nsuku, ni kombela ni twa eka n'wanuna wa ndyangu, ni kombela ni twa hikuva Xilenge wa kona ene hi wena. Va nghena ndlwini hi xileriso, rito ri te wena i chela mafurha ximbitanini. Mhani lava ya himpela i chela mafurha timbiteni, ma huma ka ximbita lexiya. Mhani hi voko ra vona va tlakula ximbitani va chela ka mbita, vana va kha va tshuneta timbita. A ku hetelele mhani va ri tisa yin'wana mbita, hikuva letiya ti tele phela ti ta twa hi ximbitani. A ku n'wana mhani a ka ha ri na mbita yo ka nga ri nga nchumu la, ti tele hinkwato, mafurha ma nga ha pfeleli la ximbitanini. Hi loko mhani va suka va yisa report back aka munhu wa Xikwembu, va yisa nhlamulo ya leswaku tayele yi petsekile, leswi yi nga vula swi humelerile. Elisha a humesa xileriso, monna wa Modimo Elisha hape a ntsha ye nngwe taelo, a ri vuyela morago i yo rekisa mafurha ale, famba xavisa mafurha lamaya, wena hi mali leyi nga ta yi kuma i ta hakela nandzu wa wena aka munhu loyi wa machonisi, hi leyi nga ta sala yi ta hlayisa wena na mani na vana va wena. Hi nga vona wa vona mhani lava namuntlha. Sweswi a ni hlayanga buku ya ku vulavula hi munhu wa xinuna, ni hlayela mhani, ni hlaya buku yo vulavula hi munhu wa xisati. I nga phikizanisi munhu wa xisati na munhu wa xinuna, i ta twa ku evu me nga le hembeni, yi nga phikizana na vavanuna. Mhani van'wana hi lava nga Bibeleni, mhani Xilenge, Mamuruti, mhani mfundhisi, hi loyi manana wa ku tiva timhaka ta yena, hi loyi manana mo ni mi byela ku ri ku na mhani, mo ni fanisa, ni ta fanisa hi mina, ku na mhani Chaka na mhani va ka Chaka, vanhu va lava i vambirhi ha munhu wun'we. Mhani Xilenge mi nga sali mi va mhani va ka Xilenge, ka mi sala mi va mhani Xilenge. Ku na van'wani va lo yima mindyangwini ya vona, va lo yima va yimela ku famba, va lo yima na ku wa va la ku wa. Mhani lava nga la Bibeleni mo ni mi byela ku ni va fanisa na Misiyoni. Ku na lava nghena kereke ya Siyoni, ku na Masiyoni. Mhani Chaka na mhani va ka Chaka a va fani. Mhani Chaka va yimela mina na ndyangu wa mina, hambi na vamakhelwani. Mara mhani va ka Chaka va hi ndlela leyi. Loko wena phati la ka Mavunda, ni komba ku hi kona musi wa Mavunda la. Loko wena phati la, program yi ku rito hi vamakhelwani i tatani Chaka, ku ri ku muti laha hi le ka Chaka. Hi siku nene program yi sungula, mhani va ka Chaka va lahaya na va mhani kuloni kwala tendeni. Ivi mufambisi a ku hi ta kombela rito wa makhelwani hi tatani Chaka, kasi mina na mpundzu ni vitaniwe kumbexana ni vitaniwe ka Doctor Dombo, kumbe ni vitaniwe a maxaka ya mina hi xihatla, kumbe ni vitaniwe ka Xiringwani, kumbe ka Maxanga, ka Maxanga ni ka vakokwana. Mpundzu walowo ni fambile, mhani va ka Chaka, hayi mhani Chaka, mhani va ka Chaka va lahaya mutini. Mhani va ka Chaka va evo swi lava vo bava vo va nga pfuka va tsutsuma va famba va ya ka kokwana wa vona, ene va se vula ku va ta vuya nkarhi muni. Program se hi leyi ya sungula ku laveka vona, evo swi lava vona, a nga hembi, swi lava mina, hikuva ni yena i wa ka Chaka. Swi nga endleka mundzuku a va wa ka Maswanganyi, swi nga endleka mundzuku a va wa ka mani mani, i wa ka na vito. Mara mhani Chaka, ni komba mi yi khoma leyo, mhani Chaka va ta suka va yima va kurhula va mhani va bava. Ntlangu lowu nga la mutini, n'wana loyi a nga pasa vudokodela kumbe a nga pasa yini yini, mina ni ri thindza rindza thindza rindza ku veleka vikosi. Loko ku ri na ground va ta vula ku DJ bana risimu ro karhi ni cina ni chachulela n'wana loyi. Va yimela Chaka, va yimela ndyangu wa ka Chaka, va yimela na makhelwani. I mhani Chaka valava, hi loyi manani mhani Xilenge, mha mfundhisi wa hina, mfundhisi wo tlhariha, mfundhisi wo mbala saseka, mfundhisi wo hlekelela. Ni kombela ku mi sala mi fana na mhani lowu, and hikuva ni n'wi tivi me mhani loyi ni n'wi hlayela bukwini, mi sala mi hindzisa hikuva vutomi ka n'wina bya ha ya mahlweni na ndyangu. Vana va vone vutomi bya n'wina na n'wina na bava na tata wa vona, va ta kota ku sala va kopela. Hambi nkosi yo tala i twaku na n'wingi a yima a vulavula hi tata wa nuna wakwe, ku fana na n'wana wa yena wa n'wi twa a vulavula laha, i vone swona. Se na n'wina vana va ka Xilenge, vana va mfundhisi, tayelo yi ri mhani loyi a nghena ndlwini na vana, salani mi nghena xihundleni xa kereke ya Siyoni, kereke ya Xikwembu xa Ntshava Siyoni, na mhani wa n'wina. Ku na van'wani vana va masiku lawa, mina ni n'wana masiku lama, mina ni n'wana Khazamula wa Murhumbi wa Gilani wa Chaka wa Nhlayiso wa Gulugulu wa Changameni wa Valoyi, ni mitana mara mhani i n'wavholosaka, a ni vuli ku ni n'wana n'wavhoyisaka, ni tava na mhani, mhani va ni kumbeleni, a ni hlanganyetiwi mina, a ni hlanganyetiwi ku yana ka vakokwana swi bihile, yana a kona bya ndisani ya wena swi bihile, hi mina hi mina. Mhani Xilenge, mi nga sali mi xewetiwa hi hina vafundhisi lavo. Ku rhula mhani Xilenge mi ri le ka movha namuntlha a ya tya mfuni Jacob ku ri ku khala a ni ku rhula mhani mi ni kusuhani mi nga pfumeli ku hisa mi nga sweswo hikuva kona loko khotsana hi mhani Xilenge khotso mi ku a ya tye movha hina hi ku xiyema ka ha ri na nchumu na ku nga ri na nchumu na karhi a ni temi ndlili mhani kambe loko ku ri ku va kona va vutomi byebyo e va kona va endla ni byela vona mindyangu yi sala yi nga ha hloniphekangi ku vulavula hinkwako hi ku twile hi loko mi ku tivaka ka vanhu hinkwavo lava tivaka n'wina va nga va ndyangu lowu mara mo ni mi byela ku la nga sukeriwa hi nuna i mhani leyi ni nga n'wi hlaya xilondza xi vava nwayi namuntlha la nga sukeriwa hi mukhalabya hi n'wina mhani a hi hinkwenu la hi n'wina mhani wa Xikwembu loyi a tivaka Xikwembu na nuna wakwe a sala a ya ka munhu wa Xikwembu kereke yo yima ku tirha a hi yimangi vusiku a byi yi mahlweni vusiyoni a byi yi mahlweni Xikwembu xa ha mi rhandza ene swo saseka endzeni ka ndyangu lowu hi ta sala hi va na swona tiphati vana vana va endla swo hambanahambana ku ta dyiwa ku ta tsakiwa hi ta cina ka ndyangu lowu swo va xiyenge lexi mara mhani lava va sala va langutana na xona endyangwini wa vona xa ku sala va yimela ndyangu va nga vi mhani va ka mi nga sali mi va mhani va ka Xilenge ka sala ka misalani mi va mhani Xilenge a hi tweni leyi na yona ni nge ni lava ku hlayela vana e swi ta famba swin'we ni nga heti ngopfu nkarhi twana Tihosi to sungula chapter 3 verse 9 yini loko swi ri tano nyika nandza wa wena mbilu ya ku tiva ku avanyisa tiko ra wena ni ku hlawula leswo saseka eka leswo biha hikuva i mani la nga tivaka ku avanyisa tiko leri taleke lero nghasi leri nga ra wena rito leri ri tsakisa hosi hikuva Solomon a kombele swona namuntlha we i mani i nyukani i Suku ya wena Suku i nga n'wana wa xinuna ku na rito leri vulavuriwaka leri nge ku na vavanuna va masiku lawa na vafundhisi ri kona vafundhisi va masiku lawa na le ka vakhalabya ri kona vakhalabya va masiku lawa na le ka vakhegula ri kona i vakhegula va masiku lawa na vamhani va masiku lawa Davhida kumbe hosi Davhida hosi Solomon a ri n'wana wa hosi Davhida loko se mukhalabya yi lovile i sale a va na xivono kumbe a lorha a va na xivono i sale a lorha a vonisiwa a vona xivono Xikwembu xi n'wi hlamula a ri 1 na vusiku xi ku kombela lexi wena i xi lavaka ku ni ta ku endlela xona mina Yehovha hi ku a ri n'wana wa munhu wo rhandza Xikwembu wo tiva Xikwembu loyi hosi Solomon a vulavula hi nomu wa yena a ku ni kombela vutlhari ni ku twisisa hi ku na ha ri ntsanana ni ta kota ku fuma tiko ra bava hi ku ri tele ngopfu kambe swi nga swi vulavula yi ri verse 10 kutani xikombelo lexi xi tsakisa hosi namuntlha ku na rito leri nge ku na vanuna va masiku lawa na vavasati va masiku lawa na vakhalabye va masiku lawa hi mhaka ku vanhu va kona a va ha fambi hi nawu va hanya hi mavonele va ta endla vavanuna va mfumo va ta endla vana va mfumo va ta endla vana va masiku lawa na vamhani va lava ku na vamhani va masiku lawa i vamanani va mfumo a va lava ku famba hi nawu va kona vakhegula mi ngo vilela kumbexana vakhegula mara mo ni mi komba va kona vakhegula lava le ku mina ni bansati va teka ku foni va ri mhani wa mina va fonela mphepho vukati mphepho hi ri Masengane namuntlha a nga a xi ba hi mativa i tekele tata wa kona i ni hleketa nuna wa mina a xi ba hi la xi ku le va fonela n'wana wa nkanda vukati kumbe ni be nsati wa mina kasi ni n'wi ba hi mhaka ni ntswaka byi lava mukhegula hi va hi lwisaku kasi mukhegula la nga kula la vuriwaka manani la nga vuriwaka mukhegula i fane a hi dyondzisa leswi tata wa mina a ku ri mufundhisi a wu fanele ku va ri mhani va ni vitana ni nghena ndlwini ya nsati wa mina Masanyana ni ku mhani va ku tata wa wena a va ri mufundhisi a hi khisa mina i kombela ku rivalela n'wananga n'wansati a nga biwi hi mavoko i manani yalowo mukhegula yalowo ku ri n'wina n'wa mi fika mi kha mi loloha la kaya mi yo tiyisela hi kokwana ku ni mi fika mi kha mi leva la kaya mi rivele manje se mi tendle nga ku hi n'wina don't touch me mi fika mi kha mi leva na kwele mhana n'we i munhu wo leva se mi rivele se mi byela makoti la nga hlomisa hi n'wana wa n'wina mi tsandzeka vuthicara. Loko baba va mi vitana mi ri na khanato we chaki karhata ngopfu se mi vula mina ku na karhata ku se ni khalabyini na n'we mi kurile. Loko n'wana wa mfana a mi vitana mi ri na i rini ka baba, baba mi vula xilo xo tala, xilo xo tala mi ku mo sasa tana ka baba, baba xo tala i bebuleni va vito ra baba hi ri tirhela hina n'wana. I nga vuriwa baba nga ri na tuva, nga ri na huku, nga ri na nchumu, xilo xo tala xa la hansi ka tafula ka baba mi kombe mi n'wangayini ka swihlangi vakhegulu. Ivi a tshama kwatile n'wanuna ndzeni ka muti, i tekeriwa vito ra baba hi xilo a nga xi bebuli. Sala nsuku i kombela leswi Xikwembu xi nga ta tsaka swa ku mhani wa wena va nga sali va hleketa mukhalabye wa vona hi mbitsi hi mhaka ya wena na nsati wa wena. Sala nsuku i sala i tirhetiwa ku vuya kaya. Majaha ya masiku lawa va na matirhelo man'wani ma ku vona va lava ku tsakisa vasati va vona, va na matirhelo man'wani ma ku tsakisa vakon'wana va vona, va na matirhelo man'wani ma ku tsakisa mfumo wa vona. Ene va lwela mfumo wa hava nsati, wa hava nuna, wa hava n'wana, wa hava ndyangu mfumo laha le ka Xilenge laha. Ene n'wina mi vana va Benete na mhani. Kutani xikombelo xexo xa hosi Solomoni xi tsakisa Xikwembu. Namuntlha hi vuriwa vavanuna va masiku lawa, hi vuriwa vafundhisi va masiku lawa hi mahanyelo ya ku pfumala ku dzika munhu a ri ntswatsi. Lembe rin'wana bava mina va ku Masayana ni ku bava ku wa swi tiva ku loko va ku swayila swi vula yini, no ka ni tivi. Va ku vanhu vo tala i vakulukumba mara ku swayila swi vula yini a va swi tivi. A ni mpela na kwala loko no yimisa hi wun'we lonkulu no ku yila swi vula yini, i ta twa n'wana a swi vutisiwa, a swi vutisiwa, swa vutisiwa. Loko nga swi tivi wa ha no swi tivi, a swi bihi loko nga swi tivi ku swayila swi vula yini. Va ku n'wananga swayila swi vula ku swa dlaya, swa vabyisa, swa kumisa khombo. Ku ba mhani wa wena swa yila. Siku rin'wana vanhu va ta holova va ri vambirhi, n'wana teka ribye a ku i ba loyi a holovaka na yena, ri ba wena ngo na nchumu, i ta vabyeriwa na wena i ta vabya, malembe a yi nga kuli. Namuntlha ni mufundhisi ni yimela hi timbhoni ta ku tatana wa n'wina mufundhisi wa hina wo tlela, kambe a hi tele hi ta chucha mafundu, hi ta chucha mafundu hi ku se ina rilele a wu sali wa muti a wu sali wa muti wa masiku lawa. No ni nga boti ri chuva vulavula laha a nga dyi khalabya byin'wana dyikulu, van'wana va nga va vula laha nomu wa vona a va va vonangi hi mahlo, va love khale, mara wa va tiva boti richi ku na mani na mamheni kona hi mhaka ya leswi. Hi leswi ndyangu wa ka n'wina wu nga xiswona. Ene n'wana wa nyoka a hi njiyani, i nyoka. Ene n'wana wa misiyoni a nga komberiwi ku va misiyoni, o va misiyoni. N'wana wa nyoka a nga komberiwi ku a nyoka. Ku na van'wana a va swi koti ku kopela swendlo swa tata wa vona na mana wa vona, va lava ku kombela, va lava ku kopela vanhu. Hosi Solomoni a hlamuriwa hi Xikwembu xa tata wa yena Jehovha wa mavandla, a kombela tintswalo ka Xikwembu xa tata wa yena. Mara majaha yo tala masiku lawa i titwa ku a siva ra va ri nita hi khisimusi, siva ra va ri nita hi khisimusi, o teka sesi wa wena, teka na wena na siva ra wena, a teka sesi wa wena, a teka na wena, we khisimusi dya ka siva ra nkho a ka ba wa wena wu dyi. Malume makwa mhani va ri nita, malume va ri nita, he na ndo yima hi teka Xilenge ha hlangana, ha malume va ri nita, malume wa wena i tswariwe na mhana wena, se we i ya tswariwa ka malume. Nsingo wa ka n'wina a wu nga wu tivi, a ni lo kwata ni chumayela rito ra Xikwembu. Loko wo twa swi ku khumba ni lungheka, i yime xiporweni, ti lunghisi hansi u hume vheseni, a ni hume vheseni ni le ka yona, ko va ku i lo yima xiporweni, lungha. Vhesi ya mina ya ku hetelela yo koma swinene, yo koma swinene. Vakorinto wo sungula chapter 10 verse 12 yi ri, hikwalaho la ringanisaka leswaku wa ha yimile a tivonele leswaku a nga tiwa, hileswaku a tivonele leswaku a nga wi. A mi se humeleriwa hi ndzingo lowu nga ringaniki munhu, kambe Xikwembu xa tshembeka, xi nga ka xi nga pfumeri leswaku mi humeleriwa hi ndzingo lowu mi hlulaka, kambe ndzingo loko wu ri kona xi ta mi nyika ni ndlela ya ku huma eka wona, mi ta kota ku wu rhwala. Hikwalaho varikwerhu, hikwalaho varhandziwa va mina, chavani ku gandzela xifaniso. Ya. Loko hina hi ririmi ra hina le kerekeni hi vulavula, loko ku munhu ewile, hi vula loyi a nga tsandziwa hi nawu wa kereke, hi vula ka n'wana loyi a nga tshika kereke hikuva yi wile liya. Vanhu vo tala a wu ta munhu va wa. Van'wana i ta swi vona ku a wu na kokwani wena siku nga loveriwa. Van'wana i ta swi vona ku i hava mhani hulu wena siku nga loveriwa. Van'wana i ta swi vona ku wena a ku na vamakwavo wa nuna wa wena siku nga loyi a nga ta loveriwa. A matshan'wini ya ku kokwani a va yena la khutazaka loko a fika enkosini, i ta n'wi twa ku a impela ho xava hi tincondzo hi ndlela yaleyiwani. Mara hi ye kokwani, i nyenya tincondzo nkosini, na le ka vona a nga dyi na tincondzo hikuva ku hava mali xa tincondzo. Swiphazisa swi n'wi hetela na mudende. A matshan'wini ya kokwani hi yena khongotelaka, hi yena telaka ku ta nyenyela enkosini. A matshan'wini ya ku bava ntsongo a yima hi milenge, a va bava ntsongo a yimela timhaka ta makwavo wa nuna, makwavo va ye, makwavo buti wa yena, kumbe vana va makwavo. Ku tlhela ku hundzuka yena a va na ti-question. Loko mi vulavula a nga vulavuli lowu mi n'wi vutisaka ku mina makwavo mina i lovile, mbilu ya mina ya vava. A nga na rito. Ene xichangani xi ri aka munhu wun'wana na wun'wana wo leha ku na nchumu wo koma ka yena. Aka munhu wun'wana na wun'wana wo koma ku na nchumu wun'wana na wun'wana wo leha ka yena. A nga n'wi vona munhu a tswaleke kahle, a nyuhele kahle, a sasekile kahle kahle, a tlhatlula na mina hi ku saseka, mara i kuma ku heyi ha swi cele. A kurisa sweswo bumburile, i kuma ku limbilu wa mbilu la kona a li nyawuli, nga ku munhu wa xisati na munhu wa xisati wa ntswa. Hikokwalaho la anakanyaka leswaku wa ha yimile, a ti vona ku a nga tshuki a wa. Vahani mi vulavule swinene swinene, ni twa ni tsaka, hileswaku ni twa ni tsaka, ni tsaka ni tlhela ni tsakisa hi risimu loko ri chaya, ni twi nga ku ngo va ku ri ni tshama ni navela swin'wana, a no swi navela namuntlha ntsena, ni tshama ni swi navela. Mfundhisi va Xilema, va Xiringana na kokwana, tshama ni navela swin'wana hala ni vona hexe yi fika kusuhi na muti, kwahala a ku ri kona na mhani ri kona, ivi a wisa nhloko ya kereke tiko ra kona, i kokwani nkulukumba wa kona. Va fika la kusuhi na guva ra nyangwa, va chicha mufi. Ni vona mukhukhu wu macha wu yimbelela risimu rin'wana ra xilungu wu ku no more turning back, you are going forever. Hey, mativa ni twi nga ku loko a ku va mina a ni te ni navela ku fa, mi ni twa kahle, a ni navela ku swilo swi sasekile wa navela. Risimu leri ri ba lahawa ni twi nga ku ngo va mina, a ni ri a ni fambi, a ni vuli swona, mi ni twa kahle. Swilo leswi swi sasekile i ze i tsaka ku ya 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 leswiya hi swona. Ene swi ndliwa swi saseka hi ndlela leyi, swi ya hi ku we munhu a wu tikhomise ku yini. Hikokwalaho loyi a anakanyaka leswaku wa ha yimile, a ti vonile leswaku a nga wi. Mhani ma ha ri mhani, salani mi ti langutela leswaku mi nga tshuki mi wa, mi vuriwa mhani va masiku lawa. Ene nkarhi wolowo mina ni un'wana wa lava wo chaya tinkatara, mina na Phata, hina vo yimbelela, hina vo Phata, a yi xan'wi record loko i nga chayi hi ku poyila munhu. Ene hi twana n'wina vana vo hanya hi nga ku a ti fikangi kahle, i nga ku a va tswatsi va ri vatswatsi, hi ko nghoma yi xaviwaka. Ene i ta yi xava hi ka hi chaya wena, ivi yi faya ki xava yin'wana kambe hi ku nghena mali, kasi ni yimbelela wena. Hi leswi humelelaka, vanhu vakulukumba va tshiketa ku tiyimela. Yi ri Bibele, hikwalaho loyi a nga yima a ti vone ku a nga tshuki a wa. Va haleni namuntlha nsuku maxaka, a swi ni nga ta tshama la mhani, a swi ni nga ta tshama ka muti lowu, muti lowu wa n'wina. Mara minkarhi yin'wana na yin'wana leyi nga fanela fana ni mihlangano hi lava nga vula hi kona. Hayi ku hi ta ta masiku hinkwawo la muti lowu, hayi a ku tivi masiku hinkwawo, mara tivani ku tiyimela. Vakokwani ma ha ri vakokwani na sweswi, va mhani hulu ma ha ri va mhani hulu na sweswi, va makhelwani hi va vonile va ha ri va makhelwani na sweswi. Se na n'wina vana mi nga sala mi hlupha mhani, mhani va dya mbitsi. Loko ku ri hi ku ka Xilenge mukon'wana i nghena a gqoke baji, mukon'wana a nga ti hi xikipa la, hi ku na n'wana wa mhani a ka n'wana wa xisati, hambi ku nga endli swona nuna wakwe a mi vileli, hambi ku phela mhani nkarhi wun'wana u fanele a hlayisiwa ka n'wana wa nkata vukati. Hina vavanuna hi hlayisa nawu ndzeni ya ku go na ha ku a ni swi lavi muti wa mina. Loko ku ri ka Xilenge mukon'wana i nghena mbale baji, Khakhele gore mokgwenyane ka Xilenge moga Xilenge o tsena a apere bake mokgwenyane apara bake ka mokgwa o e seng tla ka sekipa gore o tsena ka ground ya bolo. Ke rakgele gore go bjala a ke re ke a ntšhantšha ee ke a tšhantšha now a o be now ene la hele ka mfundisi hayi a ku ri ka mfundisi loyi a anakanyaka leswaku wa ha yimile a ti langutele a nga tshuki a wa Xikwembu a xi tsaniwe nchumu ke tlela ka mfundisi a swi vula Xikwembu xi yo tsandzeka a yi tsandzekanga mhani xa ha mi rhandza vana va boti Xikwembu xa ha mi rhandza vana va mfundisi va ka Xilenge va Xilenge khomisana sweswo mfundisi wa hina mfundisi wo hlekelela wa xidyondzeki wo lamata vana va yena hi dyondzo va dyondzeka a tlele hi ku rhula. Mufambisi wa ntirho rito ra Xikwembu hi ri vulavurile ku fika kwalaho vanhu vo tala va ri tiva ngopfu rito ra Xikwembu a swi lava ku ya kule loyi a twa ku ri n'wi khumba a ni nge pfuki ni te ni rivaleleni hayi na mina ra ni khumba ni munhu wo suka xiporweni wo tilunghisa ha Kreste amen. Enda kula enda kula enda kurandaka wena enda kurandaka wena oh enda kurandaka wena. No, you can see there. You can see there. Ya amahlweni na program ra hina hi ta teka item number 14 hikuva ya vitana sis Olga kumbe sis Ntombi va ta hi nyika switiviso na marito ya ku khensa. Loko va ha ri kuteni sis Olga na sis Ntombi kumbe sis Ntombi mfundhisi Xilenge a va kota ku balansa swilo swa vona. Ni sungula ku swi vona loko ni tshame laha hi ku ni twa va ku nkarhi wo tala a va spenda na ndyangu wa vona a va meka nhloko ndyangu wa vona emahlweni na le kerekeni a hi tshama hi ri na vona hi minkarhi hinkwayo a va tshama va ri kona a va nga hluleki ka helo so i kota ku swi vona ku a va kota ku balansa swilo swa vona. Ni vulavula ni karhi ni langutisa ku ve le kuteni va sis Olga na hi va lava va fikile. Sis Olga, over to you. Nisheweta vito ra Yesu Kristo wa Nazareta, hallelujah. Nisheweta program director siku ra namuntlha ku va ni nyika nkarhi wa ku va ni ta yima laha mahlweni ka n'wina ni fambisa item number 14. Ni karhi ni swi tekela nhlokweni ku ri nkarhi wu fambile mara a hi swi tiveni ku ri laha a hi tshamela munhu un'wana wa nkoka swinene, a hi tshamela a legend. So swa tikomba a ni tshama ni ya thinda nkarhi wa nkosi wa COVID wu leha hi ndlela leyiwani so swi tikomba rivaleni ku Mr Xilenge a ku ri munhu un'wana wa kahle ngopfu wa nkoka. So ni nga size ni khensa ni ta rhandza ku vulavula swintsongo hi vona hi ku na mina ni fikile kwala ndyangwini walowani ni va part ya vona. Ni kha ni ri mina sis Olga ni ri sister in law ya sis Noma. Loko ni fika le ka Nyarhi hi vona va nga fika va ni amukela va ku sukela namuntlha hi wena sesi wa hina, hi wena Aunty Bombisa, hi wena mhani Asnath number 2. Va ku hinkwaswo swa ka Nyarhi swi ta yimeliwa hi wena, ene indeed ni me ni endla sweswo. Va ni thya mavito yo tala ngopfu, a va rhandza ku loko va hlangana na mina va ku mi ya vanhu, va ku vone va hone fano, ha zwoṱhe zwo tshimbila a ri nga fi nga nḓala. Hi leswi a va rhandza ku ni vutisa swona. Loko va tsake ngopfu a mi ta twa va kha va ku a manana dokodela se na n'wina mi kona kwala, ivi va tsaka hi ndlela yaleyo. A swi nga ta endleka ku loko va ze va fonela sivara wa vona va vulavula na vona va ku va gami ya vanhu va nyikeni foni ni va xeweta. So vanhu hinkwavo va vulavule hi rirhandzu ra vona, na mina ni ve a witness to that. Ku na xilo xin'wana xa very important lexi a va excela ka xona. Loko mo tshuka mi va rhambile a ku lovoleni, he was a very good negotiator. Loko ku ve ni va lovolela hi vona va ya ku negotiate-eni ku part ya family ya vona ya lovola, a va ta suka va mi kame mali yin'wana yo tala ngopfu, va tlhela va hleka va ku hayi munhu i ri vavasati mara i ha mali, a ni yena a nga ta yila ku lovola se a humese mali. Loko ku ve ni vanhu va family yo karhi va ta ku lovoleni vona va ri a negotiator, yo a swi chavisa ngopfu, a va ta suka va va kamile va ku ya hina hi lava mali la, mara vona a va nga pfumeli ku yi huma ka vona, a va lava yi nghena. Hi leswi a va ri xiswona, ene va va lava kha va hleka, and ever smiling somebody, a ni tshama ni vo vona va kha va nga hlekeleli. Le ka Nyarhi leyi a va ri buti lonkulukumba, loko vo za va fika a hi rivala na swa ku ko va i sivara, mara a hi twangi hi vona buti wa hina, because hinkwaswo swa ka Nyarhi a va swi yimela tanihileswi Doctor Nyarhi va nga vulavula swona. A va nga chavi nchumu, not so long ago hi December a ku lovoriwa n'wana wa matsongo wa hina, he was there and dancing. Ni hleke ngopfu because Doctor Nyarhi na vona a va ri van'wani vo negotiate, ene a va swi lavi swi sweswo, mara because Papa Nsuku a va ri kona, ni rhandza ku va vitana Papa Nsuku because swi no va ve ri Papa Nsuku, na mina ni fike ni joyina ku Papa Nsuku. Se hi mhaka ku vona a va ri kona, he was there sitting at the corner advising. Se hi mhaka ku laha Xivenda xi pfuki swi fika laha timhaka ti bihaka. Se Mister Xilenge a va vulavula Xivenda xa 100%, va sa jiki ka Xivenda. So ngauri vhathu vha vho ḓuma lava Vhavenḓa va change, va change language, a huna language ine vha sa i ḓivhi, ende vha sa dzhumiwi na nga ḓuvha na ḽithihi. Ndi uri kana u tou vha vhudza nga dzi last minutes vho dzula uri vha ḓo ita tshithu tsha so, vha ḓo tshi ita, and perfectly so and proudly so. So ni hetile ku vulavula sweswo, ni nga vulavula hi vona dyambu ri xa, ni pfumela ku ri se vanhu va twa ndlela ene va karhela. Sweswiwani ni rhandza ku tisa marito ya ku khensa swinene eka vafundhisi va hina, ku va mi suke la mi sukaka kona mi ta mi ta va na hina lani eka Xilenge. Ni twisa ngopfu ku ri hinkwenu ha swi tiva ene hi aware ku ri hi le ku hanyeni ka minkarhi yin'wani leyi tiko hinkwaro yime hi milenge mhaka ku chava mavabyi ya COVID. So mara mi suka hinkwaswo mi ta la mi ta va na hina, mi kha mi phita vutomi bya n'wina eka risk, mi ku ya kona COVID or not, we are going there. Ni tlhela ni tisa marito ya mina ya ku khensa swinene eka Doctor Dombo. Ni kha ni swi tiva ku namuntlha hi Saturday ku na ti-patients ta n'wina to tala leti va nga mi yimela le surgery-ni leyi, mara a swi vangi tani ka n'wina, mi ti byele ku ri ti-patient ma ti tshika namuntlha mi ta lahla patient ya n'wina ku nga Mister Xilenge. Ene a ni sunguli ku n'wi vona lani Doctor Dombo ka ntirho wa ka Xilenge, ni n'wi vonile lembe rin'wani a Matshila loko ni ta la makhari ya cata, you were there. Se swi noma mi xi tekela nhlokweni sweswo. Xikan'we ni kha ni khensa munhu un'wana na un'wana loyi a nga va part ya program ya siku ra namuntlha. Mi vulavule mi tiphina ene a swi fanerile because mi tshamele munhu wa nkoka wa rirhandzu. Na vona loko a va hanya a va ta endla leswi swi nga swi endla swona. Mi kha mi suka laha mi sukaka kona, ni kha ni nga rivali music. Hi tiphine ngopfu namuntlha eka music wa n'wina, hambi kha ri twa ku vava mara swi endla ku ri timbilu ta hina ti va kahle. Mi hi teka hi vuyimbelo bya n'wina mi hi veka kun'wana, eka sweswo ha swi khensa. Ni kha ni nga rivali munhu un'wana na un'wana lowu nga tshama laha mi kha mi huma kule na kusuhana, maxaka na vanghana na hinkwenu. Mi risk-a vutomi bya n'wina mi ku hina hi ya kona ka Xilenge. A swi olovi hambi ko va ku ri maxaka ya le kusuhani swinene, mara eka nkarhi lowu nga na wona mi kuma ku ri vanhu a va tshuneli kusuhani, mi kha mi va lava mo mara a va ti, va chava ku vabya. Hi hanya ka minkarhi yin'wani ya ku munhu i chava na n'wana wa yena or a chava na mutswari wa yena hi mhaka mavabyi lamawani, mara eka n'wina a swi vangi swona. Na mi khensa swinene, ni khensa ni vuyelela ni ri a hi yeni mahlweni hi khomisa sweswo. Ni kha ni nga rivali vanhu lava nga prepare ndhawu leyiwani yo saseka. Hi mpela Papa Nsuku a va lava swilo swa kahle ene swi endle swona. Sesi Noma chavelelekangi mi endle swona. Lava nga kona na vona va tsakile swinene. Vo takala ende va dirwa khani uri ya this is what I wanted ende vo zwi kona. Ri khou zwi livhona zwezwo. Ni kha ni nga rivali na swakudya leswi swi nga lulamisiwa le ndzhaku. Hi khensile swinene ku va mi hi swekela kutani hina a hi nga ta swi kota because swi va swi ka swi nga olovi. So hi khensile swinene. So eka switiviso swa siku ra namuntlha swa madyelo ya hina va ka Xilenge va lunghisa swintsongo leswi nga kona le ndzhaku. Se loko va pfala ntirho laniwani ni ta va ni yimeleni ku nge rhangi kusuka lava la mahlweni, hi ta rhanga ku kusuka lava va le ndzhaku va teka because lava nga la mahlweni swakudya swa vona swi lunghisiwile leni. Hi fanele hi landzela timhaka ta COVID regulations. Ni khensile inkomu. Hallelujah, Kateko Yesu ole mati yena omohlore itula ibati Hallelujah, Kateko Yesu ithulela awikitsale Hallelujah, oh Yosi Hosiahina oh Yosi Hosiahina oh Yosi Hosiahina Hi khensile swinene hi fikile emakumu ka ntirho wa hina. Hi rhandza ku khensa ku va hi tiyiserile a swo boha leswi hi nga swi endlisa xiswona hikokwalaho ka vutomi lebyi va nga hi hanyela byona. Hi rhandza ku khensa Xikwembu. Mfundhisi Chaka, hi kombela leswaku mi ta hi khensela eka ntirho hinkwawo. A hi pfalani mahlo hi khensa Xikwembu xa hina xa rirhandzu. Ntirho wu fambile wu fikela emakumu. Hi vonile tintswalo ta n'wina moya lowo kwetsima eka xikombelo lexi hi nga xi kombela hosi leswaku ntirho lowu a wu kombela leswaku hi khoma hi mavoko. A nga ri kona un'we hosi va ta fika a hi tirhela ku nga ri hina ku tinyiketa. Moya lowo kwetsima hi lava ku famba hi ya kaya, hi kombelela ndyangu lowu vutomi, hi kombelela va ndyangu hinkwavo mikateko ni vutomi ni ku rhandzana swi va na vona. N'wini wa nga etindleleni leti hi nga ta famba hi tona hi ya emakaya ekule le kusuhi hosi hi kombela mi va na hina. Hi ku loko hi yingisela hosi hi twa leswaku va fambe va fika ekule va hlayisekile. Xikwembu xa hina xa tintswalo ni ta ku pfumela hosi, ni na ku pfumela ku na tintswalo leswaku hinkwaswo mi ta hi endlela swona hosi, tanihiloko n'wina tintswalo va hi swekele swakudya naswona hi kombela mi swi katekisa hosi, hi dya hi va ni matimba hi laha ku nga heriki ya Kreste. Amen. Alikona tilo Arikona tilo tilo mahala arikona tilo.